Loyalty to wi kɔntri Salon. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salon. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salon. Wi lɛk wi Salon. Dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salon. Dɛn de tif di mɔni, dɛn de flay, flay. De London, de Dubai, dɛn de bay, bay. Wi de ya, wi jɔs de tray, tray. Dis tin ya dɔn kɔmɔt pan dray yay. Dɛn de tif di mɔni, dɛn de flay, flay. De London, de Dubai, dɛn de bay, bay. Wi de ya, wi jɔs de tray, tray. Bɔt dis tin ya dɔn kɔmɔt pan dray yay. Wi pledge wi lɔv ɛn loyalty to wi kɔntri Salon. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salon. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salon. Wi lɛk wi Salon. Dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salon. Dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salon. Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. Dis na wich. Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. Angeza carpets, ngama kereka. Ngama koneka, ngama kereka. Chamo chamo, ngama koneka. Kai bom, ngama koneka. Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. Dis na wich. Fɔ de rɛk di kɔntri, fɔ de rɛk di kɔntri. Dɛn de go ɛn beg, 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 beg. Dɛn kam ɛn shem, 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 shem. Di pipul dɛn de gen, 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 gen. Dɛn nɔ gɛt wan shem, shem. Dɛn mek wi put di pikin dɛn na di pikchɔ. Na wi op fɔ tide ɛn di fyuchɔ. Ɛn di fyuchɔ fɔ gi dɛn bɛst skripchɔ. Dɛn mek wi put di pikin dɛn na di pikchɔ. Na wi op fɔ tide ɛn di fyuchɔ. Ɛn di fyuchɔ fɔ gi dɛn bɛst skripchɔ. Wi pledge wi lɔv ɛn loyalty to wi kɔntri Salon. Na ya wi de, na ya wi bɔn. Wi swit, swit Salon. Wi nɔ fɔ mek dis kɔntri fɔl. Mama Salon. Wi lɛk wi Salon. Bɔt dis wi land we wi lɔv. Wi nɔ fɔ mek am fɔl. Wi lɛk wi Salon. Wi lɛk wi Salon. Wi lɛk wi Salon. A se no place like home. A lɛk i tɔk am tu tɛm, a lɛk i tɔk am fayv tɛm. Yɛs, fambul dɛn, una gud ivnin, gud aftanun, gud mɔnin fɔ di wan dɛn we de Australia ɛn di Asia. Afuma mi temne na piari sɛkɛ no. Mɛnde bla dua ka wi ena. Tide, wi de kɔntinyu wit di sem tin we wi bin stat trade bikɔs wi nɔ bin dɔn am. Ya, wi nɔ de tɔk fɔ tɔk sek. Wi de tɔk bikɔs wi wan lɛ pipul dɛn ɔndastand se tins dɛn de we wi nɔ de pe atɛnshɔn to, we na in de mek pɔlitishan dɛn nɔ de du dɛn wok, ɛn bikɔs dɛn nɔ de du dɛn wok, tins nɔ de wok na di kɔntri. Wetin wi de du na ya nɔto patisan sɔntin. If yu na APC o, yu na SLPP o, yu gɛt rayt fɔ kam ɛn lisin, lan, ɛn mek disɛnt kɔmɛnt. Wi no se a lɔt ɔf wi de sɔfa frɔm trɔma, bɔt duya, lɛ wi opin wi maynd dɛn fɔ lan. Bikɔs na di onli we wi go chenj wi kɔntri. A lɔt ɔf tins de we dɛn dɔn mek wi biliv. A lɔt ɔf tins dɛn de we wi de si, wi de mek lɛk wi ɔndastand dɛn, bɔt wi nɔ ɔndastand dɛn. Na in de mek tins nɔ de wok na wi kɔntri. Dis platfɔm i sɛt ɔp purposely fɔ asist pipul dɛn, lɛ dɛn bigin si tru certain things ɛn ɔndastand dɛn. Dis platfɔm nɔto fɔ kam promot et. Dis platfɔm nɔto fɔ kam promot division. As a matter of fact, dis platfɔm aware se wi ɔl na Sierra Leone, na di sem blɔd, di sem DNA. We a se sem blɔd, a nɔ min se bikɔs blɔd rɛd, wi ɔl gɛt rɛd blɔd. Yɛs, ɛvribɔdi, ɛvri human being gɛt rɛd blɔd. Bɔt bay sem blɔd, a min se wi ɔl na fambul. Da wɔd we Lamina Sankoh bin kriet, Reverend Etheldred Nathaniel Jones, da wɔd we i bin kriet, we i se, one country, one people, we tide wi de misyuz na Sierra Leone. I gɛt minin dipa dan wetin wi de se. Lamina Sankoh, a tink we i bin kam stɔdi na England, i du sɔm risach. I fɛn ɔt se wi ɔl gɛt a common origin na Sierra Leone. So insɛf i kɔnvins, bikɔs mɛmba o, dis man na di wan we bin dɔn ɛkspoz to British colonial rule lɔnga dan wi pipul dɛn ɔpkɔntri, bikɔs di Krio dɛn, dɛn de ɔnda British colonial rule from 1808 onwards. Dɛn dɔn gɛt lɔnga tɛm, lɔnga ɛkspiriɛns with Western ways of doing things. Bɔt dis man, we i kam stɔdi na England, i stɔdi a lot of things biyɔn wetin i kam fɔ. Na bin prist wok i kam stɔdi fɔ wit anthropology. I stɔdi biyɔn dat. I kam fɔ ɔndastand se da kɔntri we i kɔmɔt, nɔto colony and protectorate, nɔto divided ples. Na wan ples. Ɛn dat di pipul dɛn we de de, wɛda di wan dɛn we de liv na colony o, di wan dɛn we de liv na protectorate o, na di sem pipul dɛn. Na difrɛn langwej nɔmɔ dɛn de tɔk. Na in mek i kɔyn da wɔd, one country, one people. Bɔt a few pipul dɛn dɔn mislid wi kɔntri. A few pipul dɔn misdayrɛkt wi kɔntri bikɔs dɛn fil se by so doing, na in dɛn go prɔspa. Bɔt a want fɔ aks dɛn pipul dɛn we de tink se dɛn go prɔspa. Honestly, from 1961 to now, with all the resources we Sierra Leone gɛt, ɔmɔs really Sierra Leoneans dɔn prɔspa? A nɔ want lɛ wi inklud di wan dɛn we recently go miks dɛnsɛf ɔp wit drug dealing o. Dɛn wan dɛn de nɔ de pan kɔnt. A min di wan dɛn we de du genuine means, dɛn tek genuine rod fɔ fɛn mɔni. Ɔmɔs pan wi dɔn prɔspa na Sierra Leone? Udat de prɔspa na Sierra Leone? Na Sierra Leoneans ɔ foreigners? If wi ebul ansa dɛn kwɛstyɔn ya, wi go bigin ɔndastand se da approach we wi de yuz fɔ prich division, i nɔ de in wi favour. Ɛn di politicians dɛn dɔn tek dis, dɛn mek am into a culture. Da approach fɔ divayd pipul dɛn, na in dɛn de kɔl propaganda. That's not propaganda. That's not propaganda. Propaganda na a means fɔ kɔntrol pipul dɛn beliefs, bɔt nɔto fɔ negative issue. It's a means to control what people believe, but it should not be for a negative issue. Ɛvri Institution we de luk fɔ prɔfit de yuz propaganda. What you call marketing in business is basically propaganda in a way. Marketing. That strategy for market, for advertise, is basically propaganda in a way. But in Sierra Leone, the propaganda is not geared towards building the state. Wi kin yuz propaganda fɔ bil wi kɔntri. Wi kin yuz am fɔ chenj beliefs and perceptions. Wi kin yuz storytelling fɔ propagate new beliefs, new ways of understanding things. Bɔt wi, wi de ɔlwez yuz am fɔ distrɔy wi kɔntri. So tide, a wan kam aks di kwɛstyɔn, bikɔs 64 ia, wi gɛt tu pɔlitikal pati dɛn we dɔn rul Sierra Leone, APC, SLPP. Pan dɛn tu pati ya, udat de yuz di rɔng stɛp ɔf propaganda most? Ɛn wetin na di rizin? Udat de bɛnifit frɔm dat? Wetin dɛn de kɔl gaslight. Gaslight na fɔ prich sɔm kayn ɔf propaganda to pipul dɛn we go mek dɛn luk fɔni, dɛn luk oplɛs, dɛn luk se yu we de tɔk, na yu dɛn fɔ luk ɔp to. If dɛn nɔ luk ɔp to yu, dɛn nɔ ebul du natin fɔ dɛnsɛf. Ɔ if dɛn nɔ luk ɔp to yu, dɛn nɔ ebul tek prɔpa disishɔn. It's a mind control game. Yu si, wan tin we wi pɔlitishan dɛn nɔ de ɔndastand, instead of yu gaslight di pipul dɛn, du sɔntin we go mek di pipul dɛn se, yɛs, las ia wi nɔ bin gɛt rod, dis ia wi gɛt rod. Las ia wi bin de stren fɔ wata, dis ia wi dɔn bigin si wata. You don't even need to say a word. Una nɔ nid fɔ tɔk. Na dɛn tin dɛn de una nid fɔ du. Du am nɔmɔ, lɛ di pipul dɛn si. That's quiet propaganda. Ɛn ɛnibɔdi we ebul tink ɛn akt da we, i go ɔlwez gɛt di sɔpɔt ɔf di pipul. I nɔ nid fɔ de go ɛn tɔk bɔku. In fact, wi nɔ ivin nid spokesman. Wi nɔ nid Ministry of Information. Dɛn gɛt tu axioms pan English. A go tray fɔ translet am into Creole. Dɛn se example is better than precept. A go ripit am. Example is better than precept. Wetin dat min? If na yu de bifo, dɛn se wi dɔn ilɛkt yu fɔ rɔn dis kɔntri. Di bɛst tin yu kin du na fɔ kip kwayɛt, du wok we go bi an ɛgzampul we di pipul dɛn de si. We pipul dɛn si di kɔrɛkt tin frɔm yu, wetin yu de du, na in dɛn de fala. Da tɛm ɔlman de obe di lɔ. Bɔt we yu de bifo, na yu dɔn tɔn di aw dɛn dil wit drɔgs, di aw dɛn dil money laundering, di aw dɛn blɔk trafik, di aw dɛn kip pipul we fɔ dɛn. Yu ɛkspɛkt di pipul dɛn fɔ biev prɔpali? We yu dɔn, yu ɛmplɔy 60,000 pipul, dɛn go ɛn tɔk, ɔlman de tɔk. Sierra Leone dɔn tɔn tɔk sho. Ɔlman de tɔk. Talk is free. But are we really talking what makes sense? Ɛvri mɔnin, yu go yɛri mɔnin sho, yɛri fambul sho, yɛri dat, ɔlman de tɔk. Ɔl di kɔmyuniti steshɔn dɛn na Sierra Leone, dɛn nɔ de tɔk bɔt wetin di pipul dɛn fɔ du fɔ impruv dɛnsɛf. It's all about politics. Ɛn wi kam tɔk bɔt dis ishu. What issue are you talking about? What issue are we talking about in Sierra Leone? Can we just keep quiet and begin to work? Deal with the issues by action, not by talking. Another saying or another proverb we wetiman gɛt. Dɛn se, saying is good, doing is better. Fɔ tɔk i gud, bɔt fɔ du is better. Wetin rɔng fɔ du wetin kɔrɛkt? What is criminal about doing what is correct? What is so bad about doing what is correct that wi pɔlitishan dɛn nɔ ebul du wetin kɔrɛkt? Wi nid fɔ bigin aks dɛn dɛn kwɛstyɔn ya. Bikɔs for 64 years plus, ɔlman dɔn tɔk. It's like Sierra Leone nɔ gɛt natin fɔ du egen pas tɔk. Ɔlman dɔn tɔk. Naw, in fact, di tɔkin dɔn mɔltiplay. Social media de fri. Wi ɔl de on board, including me, wi de tɔk. Bɔt ɔmɔs de tɔk sɛns? Lɛ wi aks da kwɛstyɔn. Ɔmɔs de tɔk sɛns? Ɔmɔs de tɔk sɔntin we go mek pipul dɛn ɔndastand se wi nid fɔ chenj dis, wi nid fɔ chenj dat, wi nid fɔ luk dis, wi nid fɔ luk dat, fɔ mek wi gɛt am kɔrɛkt? APC, bifo 1967 ilɛkshɔn, dɛn kam wit a mɛsej. Da mɛsej na a follow-up to wetin bin dɔn stat. Because the real beginning of the divisions in Sierra Leone begin after 1964. Sɔm ɔf wi lɔki, wi bin dɔn bigin gɛt smɔl sɛns, wi bin dɔn bigin ɔndastand aw tin dɛn de go, ivin do wi bin smɔl da tɛm, bɔt wi bin de si ɛn ɔndastand. Frɔm 67 to 68, we APC kam to pawa afta di coup, we pul di military regime, wi si some semblance of creating national framework. Wi si some semblance of creating sɔntin we go gɛt di pipul dɛn fɔ ɔndastand wetin fɔ du fɔ divɛlɔp dɛnsɛf. Bɔt stil, dip, dip ɔndanit, divishɔn bin de, bɔku tɔk bin de, propaganda ɛn lies bin de, gaslighting bin de tek ples. Wetin difrɛn is that during the APC term, dɛn bin de gaslight pipul ɛn de mek propaganda, bɔt yu de si dɛn de du tin dɛn we de bring chenj. Dɛn tin dɛn bigin deteriorate. From 1977 on to 1992, tin dɛn bigin deteriorate gradually. Bikɔs wi go into one-party state. Ɛn dis one-party state, nɔto in na bin di prɔblɛm o. The problem was pipul dɛn bin de within di one-party institution we fil se if dɛn nɔ sabotage, dɛn nɔ go ɛva gɛt access to pawa. Bikɔs if wi de tɔk bɔt wan pati, Ivory Coast, La Côte d'Ivoire, dɛn gɛt indipɛndɛns sometime around 1959. 1960, dɛn diklia a one-party state, and Ivory Coast was one-party state up to 1993. Frɔm da period, 1960 to 1993, Ivory Coast developed a sustainable economy we te tide na in de rɔn di kɔntri. Ivory Coast gɛt plɛnti minerals jɔs lɛk wi. Bɔt dɛn tek dɛn atɛnshɔn frɔm minerals, dɛn se, lɛ wi bil ɔp wi economy on agriculture. Ɛnibɔdi we dɔn travul tru West Africa, we de land na Abidjan ɛyapɔt, di fɔs tin we yu de notis is that the last 3 to 5 minutes before touchdown, yu de si vast oil palm plantation. Vast. Yu nɔ de ivin si di limit, di ɛnd. Yɛs, na Côte d'Ivoire. Ɛn we yu de land bak, yu de si a modern city. This was what a one-party state did for La Côte d'Ivoire. Why didn't it do it for Sierra Leone? Bikɔs wi pɔlitishan dɛn na Sierra Leone, dɛn nɔ kɔnsan wit wetin fɔ du. Dɛn kɔnsan aw fɔ blindfold di pipul dɛm, gaslight dɛm. Na dat wi dɔn de pan 60 ɔmɔs years. Ɛn ɛvri de, i de bikɔm deeper and deeper and deeper in the society. As a matter of fact, because of too much gaslighting, na in mek di prɛs na Sierra Leone vɛri wik. People think, oh, state capture. Yɛs, state capture, a nɔ dinay. Bɔt wetin na di underlying factor we de kɔz di state capture? Is it only the money that they bribe people with? Or is it that dɛn dɔn gaslight pipul dɛm fɔ biliv se if wi nɔ gi yu brown envelope, yu nɔ ebul sɔvayv? Yes. That's the fact. That's the fact. One of the things I remember during the NPRC days, there was this discussion going around about how fɔ chenj the laws about press ɛn wetin fɔ du fɔ mek pipul dɛm fɔm companies so that wi go minimize the number of presses dɛm we de opin ɛn gɛt pipul dɛm fɔ wok togɛda as a team, fewer newspapers, more efficient management, more efficient strategies, lɛ di prɛs ebul du sɔntin we go bring prɔfit. O, dɛn mek propaganda agens dat. The NPRC wants to kill the press. Dɛn nɔ kil una. Luk aw una de tide. You are as good as dead. Dɛn nɔ kil una. NPRC nɔ kil una, but you are as good as dead. Sɔm ɔf dɛn recommendations de bin de kɔmɔt frɔm pipul lɛk wi, we bin de wok in the backstage. Bikɔs wi de luk at aw fɔ bil sustainable infrastructures and institutions. NPRC days, dɛn kam wit a youth program we wi bin kɔl NASMOS. Pipul dɛn wok de, dɛn tray fɔ mek am efficient. As NPRC go so, i day. Instead, wi bizi de tɔk. Everybody has a talk, want to talk in Sierra Leone. We talk too much because wi gɛt di mentality fɔ gaslight each other. We talk too much because wi ɔlwez biliv se somebody out there na in gɛt fɔ kam mek wi, nɔto wi fɔ tek responsibility. This is our basic crisis. And the politicians, dɛn de yuz am to their advantage. Dɛn dɔn mek wi fil se, o, wi nɔ gɛt natin fɔ du. Aw fɔ du? Lɛ wi lisin to dɛm nɔmɔ, wetin dɛn se, wi go bay am. Dɛn di nɛks pɔsin dɛn we de yuz am to their advantage na religious institutions, especially these so-called new churches. Dɛn de gaslight di pipul dɛm day by day. They are getting richer, the people are getting poorer. So gaslighting is not only in politics, even religion, i dɔn go into am. There are a few in religion who have tried to do something to improve the people dɛn layf. Mɛmba, Imam Bashar Sankoila. When he came, he took over the Timneh Mosque at Oldfield Street. I gɛt chalɛnjis. Naw i kɔmɔt de, i go bil mɔsk na Bombay Street. He started a social enterprise. I se, oke, ɛnti wi de tink as families, lɛ wi bigin mek family unions so dat wi go fɛn a we fɔ gɛt a microcredit system, a cooperative we mɔni go de kam, wi de sheb arawnd, lɛ ɔlman stat a biznɛs. A lot of people benefited from that business, that scheme. May the soul of that man rest in peace, because he was an intelligent and progressive man. A no se wan ɔ tu ɔf dɛn nyu chɔch dɛm, especially those run by Sierra Leoneans, dɛn de tray fɔ kɔpi di sem. The government, how much are they doing? Do we really need a presidential spokesman? Dɛn wi gɛt Ministry of Information. Dɛn wi gɛt spokesman dɛn we de go tɔk ɛvri de na television and community radio station. Do we need all that much talking? That energy put in talking, can't we use it to create strategies fɔ mek wi du sɔntin? Honestly, let us ask a question. Why is it that we always should have something to defend? Are we a cursed race? Ɛvri de wi fɔ de go ɛksplen. Yu nɔ go ɛksplen dis tin. Na kɔs wi gɛt we ɔltɛm wi fɔ de go difɛnd? If wi du tin kɔrɛkt, we keep quiet. The people will see. They would understand because everybody is a thinking person. The human race is Homo sapiens. We think, we rationalize. Da ability fɔ tink ɛn rationalize, na in ɔltɛm una de fɛt fɔ put ɔnda kɔntrol. Why? Why do you have to control the minds of people? Who gave you that authority to control the minds of people? Why don't you talk to the people what may put them to think and become active participants? Why do you have to make them look as victims all the time? This same victim preaching, this gaslighting, naw una dɔn yuz, una dɔn divayd di pipul we na di sem Fulani Malinke origin. Una divayd dɛm into ethnic groups. Una divayd dɛm into ethnic mentality. Naw di pipul dɛn de kɔs ɛn fɛt. A Sise born in Kenema, de only si a Sise frɔm Bo ɔ Pujehun as a relative. Di Sise frɔm Kambia ɛn Bombali ɛn Tonkolili na ɛnimi. What is wrong with you guys calling yourself politicians? You know, I think wi nid fɔ gɛt dɛn mɛsej ya all the time so that wi go bigin institute new ways of thinking as society, and hopefully wi go gɛt yɔŋ pipul dɛm we go ɛnta into the political arena with a level of independence. Because one of the things they should not do, which has always been the case, is that young people who are drawn into that vortex, dɛn de gaslight dɛm, dɛn mek dɛm biliv se, o, dɛn pa ya, wetin dɛn de se na in kɔrɛkt. Dɛn pa ya, wetin dɛn de du na in kɔrɛkt. Wi fɔ fala am because this is the party line. Naw wi dɔn tek wi alaki wi kɔntri. Naw wi dɔn tek wi alaki di tu political parties dɛm we gɛt di majority support na wi kɔntri. It's time we begin to change. It's time we consider how we can move away. It's time we move away Why do we have to move away? Albert Einstein once said, "Doing the same thing all the time and expecting different results is the definition of insanity." Di French man de kɔl insanity imbécile. Imbécile. English man se imbecility. You cannot be doing the same thing and you expect different results fɔ apin. I nɔ pɔsibul. So it's time we begin to think and find strategies fɔ move away from the old ways of doing things. Because if we don't do that, we will continue until thy kingdom come and we'll get the same results. Added to that, those people coming from outside who are doing it correctly will gradually take over our country. Lɛ a gi una an ɛgzampul. A de se dis without malice or without any hidden agenda. Afta 1961, a lot of Fulani ɛn Mandingo dɛn ɛnta Sierra Leone. Because at that time and up till now, the Citizenship Act mek provisions for somebody from other parts of West Africa fɔ kam in, yu naturalize. If yu bɔn pikin dɛn na di kɔntri, di pikin dɛn automatically de bi sitizin. Trade, before the days of Ahmed Tejan Kabbah, citizenship was determined from the papa side. Tide, dɛn modify di lɔ, i min di mama say. Ɛn dat mek am very, very much open to a lot of risks. A nɔ gɛt ɛnitin insulting we a de tink ɔf, bɔt wi mama dɛn, wi sista dɛn, i izi fɔ mek dɛn mared to fɔrina dan wi di man dɛn mared fɔrinas. Man mostly, i go mared fɔrina wɛn i lɛf in kɔntri kam awt. Bɔt uman kin de na in kɔntri, wɛn fɔrina kam, dɛn go mit ɔp, dɛn fɔl in lɔv, dɛn sidɔm, dɛn bɔn pikin. Di India man we bin kam Salon, wek ɔp, ɛnjɔy tram. At certain point, i fɔl in lɔv wit a Sierra Leonean uman, dɛn bɔn pikin dɛn. Natin nɔ rɔng wit dat. Bɔt di pɔynt we a de mek na ya is, di Fulanis dɛn we bin kam afta 1961, they came with certain industry grade skills. Sɔm kam quietly. Dɛn bigin du smɔl smɔl wok dɛn. Dɛn de laf dɛn. Push omolanke, brok wud, ɛp na fam, mɛn kaw na wɔrɛ. Dɛn bin de laf dɛn. But these people are mentally structured. They know what they wanted. And they did what they wanted. Decades afta, de lɛk tide, dɛn pipul dɛn de, dɛn pikin dɛn, dɛn mek gud provishɔn fɔ dɛn bikɔs dɛn bin kam, dɛn mek sɔm mɔni, dɛn put dɛn pikin dɛn na some of the best schools, dɛn gi dɛn the best education. Tide, dɛn pikin dɛn de. You can't drive them from Sierra Leone. They are citizens by law. And they are the ones running the economy along with Lebanese pikin dɛn, we dɛnsɛf na citizens. Wi di Sierra Leoneans, we bin dɔn de de bifo indipɛndɛns, ɔ we pipul dɛn bin dɔn de de bifo indipɛndɛns, wi sidɔm de gaslight, de prich hate, de fɛt each other. Can't we learn? Can't we keep quiet and begin to think that we are losers? Is it so difficult to understand that we are losers? Naw, bikɔs sɔm man dɔn rialayz se in na luza, i wan fɛn we fɔ square up ɛn bi lɛk dɛn wan dɛn de we dɛn pipul dɛn tek decades fɔ bil di foundations we dɛn wan dɛn de de pan. So wi go tek drɔg dila kam put na di kɔntri. De gi wi mɔni ɔnda tebul, wi de mek big man spɛn mɔni. I don't know how to call that. Honestly, I don't have a term for that because it's above stupidity. Di ability fɔ sidɔm ɛn plan ɛn se, lɛ wi bil structures we go last. Na wi sim nɔ fɔ gɛt as a people. Everything about us is quick fix. Wi want am naw. Ɛn na da quick fix, that wanting everything now, na in de mek pipul dɛn de gaslight wi. Na in de mek a few we gɛt access to the limited resources na di kɔntri, de yuz am fɔ kɔntrol wi. Wi di pipul, wi gɛt fɔ sidɔm ɛn ask a lot of questions. Ɛvri de we a kam online, na dat a de tɛl una. Ɛn a want lɛ una opin una yes, lɛ una yɛri. Nɔto fɔ mi o. Nɔto fɔ mi. Mi ɔndastand. A no aw a de rɔn mi layf. A no mi purpose of being here. A de wok towards that purpose. Bɔt fɔ una we sɔntɛm una de, yu nɔ gɛt natin we yu de luk ɔp to, bikɔs ɛvritin luk blank bifo yu. Bikɔs dɛn dɔn gaslight di pipul dɛn so much that now there is nothing the people can look up to. It's more like, lɛ wi ledɔm slip wet nɔmɔ, dɛn go kam wek wi. O, dɛn kam, e, pa, yu dɔn kam, wɛlkɔm. Wi gɛt fɔ wek ɔp. People of Sierra Leone, wi gɛt fɔ wek ɔp. Waking up nɔ min se wi fɔ wek wit vexation. Da vexation na pat ɔf di strategy we dɛn de yuz fɔ gaslight wi. Una lisin ɔl dɛn tɔk we dɛn de tɔk. Una lisin carefully ɛn ɔndastand. Ɔl di tɔk dɛn we dɛn de tɔk na fɔ kriet enmity. Ɔl di tɔk we dɛn de tɔk na fɔ mek dɛn una fil se na dɛn bɛtɛ, di ɔda wan dɛn nɔ bɛtɛ. So lɛ wi muf out of that zone. Lɛ wi muf out of that zone. Lɛ wi bigin aks kwɛstyɔn. Oke, if yu fil se yu de du am wɛl, if yu fil se yu gɛt ɔl di ansas, naw wi dɔn gi yu di pawa. Why are we not getting the answers in real physical form? Why? Ɛn di ɔda tin wi gɛt fɔ wach. Di wan dɛn we de go awt, de go ɛn kampen. Satin kwɛstyɔn de we wi nid fɔ bigin tink fɔ aks dɛn. Bikɔs wi dɔn yɛri gaslight tumɔs na Salon. The price of rice is dead. It's unaffordable for the people. It's unacceptable. Today, the price of rice is what? What is the price of rice today? Compare it to 6, 7 years ago. Why should it always be a different thing? Then, well, no, this is a global, yes, it's a global issue. But even in the global issue, there is price control. Wi no tins de bikɔm difikɔlt, bɔt there has to be controls. Nɔto bikɔs tins de bi difikɔlt, ɔlman fɔ du aw i lɛk. 20 years ago, a bin de bay a 5 kilo bag of rice for 20 kronas. That's about, what's the exchange rate today? Let me see, please. Una gi mi sɔm tɛm, lɛ a fɛn di exchange rate, yeah? 20 years ago, 5 kilos bin de kɔst that much, 20 kronas. Which is today about $1.68. Today, the same bag of rice, 20 years later, de kɔst mi 30 krona. That's 2.52. Lɛ wi tek di sem mɛzhɔ fɔ Sierra Leone. 20 years ago, ɔmɔs a bag of rice bin de kɔst in terms of dollar? Today, ɔmɔs a bag of rice de kɔst in terms of dollar? This is what we don't take time to look at. Na in mek ɔltɛm dɛn de gaslayt wi. Nɔto wi fɔlt. Na di global economy. Na yu fɔlt. Na yu fɔlt. Sierra Leone gɛt a coastal acreage of 400 and something thousand acres from north to south. And that coastal area extends 60 kilometers inland from the sea. Da coastal area, yu nɔ ivin nid fɔ yuz ɔl. Yu de yuz maybe tri ɔ fo pat ɔf am. Da Wala eria, na wan. Yu go ɔp to Mange ɛn dis Rokupr eria, na tu. Yu kam sawt frɔm Mattru dɔŋ, Jong, I mean, to Bondapi, na tri. Dɛn tri erias de ebul fɔ prodyus close to 11 million tons of rice every year if wi de du tu plantin. Yu ebul prodyus am. Nɔto dɛn se. Nɔto guesswork, yu ebul prodyus am. Sierra Leone population de consume about 6 million tons of rice per annum. So which means wi gɛt 5 million tons fɔ export. Wetin global prays gɛt fɔ du wit dat? Way wi sidɔm de tɔk, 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 wi nɔ tink ɔf strategies, aw fɔ yuz dɛn land dɛn de, which kind of agricultural practice wi go kam wit, we go mek dɛn land dɛn de bi sustainably productive. Di ɔda tin we dɛn de gaslayt pipul abawt na Sierra Leone is that dɛn mek pipul dɛn biliv se everything has to be government, if not, i nɔ fɔ wok. The real truth is, everything in Sierra Leone is politics. If yu nɔto pat ɔf dɛm, ilɛk yu go with the best idea, they don't want to hear about it. It's crap. Ɛn i dɔn kip wi bak 60 and more years. Wi nid fɔ rethink. Wi nid fɔ du a lot of rethinking, Sierra Leone. Sɔm ɔf wi de tɛl una dis bikɔs wi biliv se i nɛsisɛri lɛ una no, lɛ una bigin chenj sɔm ɔf dɛn defunct beliefs dɛn we dɛn dɔn pɔmp na una ed. Mi na wan pɔsin we dɛn nɔ ɛva gaslayt na Sierra Leone. A go tɛl ɛvri Sierra Leonean dis. Aks ɛni wan pan dɛm, udat na Boi? Dɛn go tɛl yu da man in biznɛs tranga. Boi ɔltɛm mek lɛk i sabi. Yɛs, bikɔs yu nɔ ebul put mi dɔŋ ɛn brainwash mi. No man born of a woman nɔ de brainwash mi. Maybe enjɛl go brainwash mi if na man. That is if a si am we i de kam frɔm ɔp. Alien go brainwash mi. Bɔt we dɛn bɔn wi ɔl tu, wi ɔl tu gɛt mama. Yu nɔ ebul brainwash mi. Da brainwashing process, wi dɔn perfect am na Salon. Wi dɔn so mek am into sɔmtin dat wi nɔ de ebul rɔn wi kɔntri. Ɔltɛm wi de lay pan di pipul dɛn. Ɔltɛm wi de disiv di pipul dɛn. Fɔ wetin? Fɔ mek wi gɛt chans fɔ tif mɔni put na pɔkit. Gɛt chans fɔ tif mɔni ɛn misyuz am. Bikɔs ɔl di mɔni we dɛn gays ya de tif, dɛn de misyuz am. Dɛn de misyuz am. If man kam, i tek stet mɔni, di bɛst i kin du wit am na fɔ de bay motoka dɛn we nɔto in de mek am. Na misyuz. Absolute misuse, because you are promoting a foreign economy whilst you are destroying your own economy. If man kam, i tek stet mɔni, i bigin bil os ɔl ova di ples. Na misuse of state fund, bikɔs di bildin matirial nɔto locally made. If na bin locally made, yu go se, oke, i de sɔsten indɔstris ɛn jɔbs na di kɔntri. Bɔt ayɔn rɔd, simɛnt, dis, dat, ɔl de kɔmɔt ovasi kam. Na misyuz dɛn de misyuz di ikɔnɔmi. Dɛn nɔ de prɔfit dɛnsɛf. And for some of them, all these things will look bright and beautiful when they are in power. The minute they get out of power, everything deteriorates. So na misuse of state fund. Yu go bil manshɔn lɛk Kabasa Lodge. Luk am tide. Luk am tide. Una no ɔmɔs mɔni go insay da bildin. Luk am tide. The people of Sierra Leone, una gɛt fɔ wek ɔp ɛn bigin aks di nɛsisɛri kwɛstyɔns. Lɛ dɛn stɔp fɔ de gaslayt una. And the two political parties, I have a piece of advice for you. It's best the old guard get out. Ɛn lɛ yɔŋ pipul dɛn, lɛ dɛn kam in ɛn bigin tink constructively, tink nashɔnal, ɛn fɛn we fɔ rebuild the lost image. It can be done, but it can only be done if the old guards dɛn get out. Even Julius Maada Bio will not have been what he is if nɔto ol gads in di SLPP de biɛn de misyuz am ɛn misdayrɛkt am. Ɛvri kɔntri dɛn gɛt dɛn shado pipul dɛn. Na dis di Amerikans dɛn de kɔl di deep state members. Dɛn gɛt dɛn shado pipul dɛn we de biɛn di sin, de mislid ɔ de gayd. Some do it well, others do it badly. Fɔ bi a member of a shadow backstage government nɔto bad tin. Bɔt una we de de fɔ gɛt di decency and the moral and ethical capital fɔ wish fɔ si tins dɔn. Nɔto fɔ de de, de du ɔl kayn laki tin. Na wi de rɔn dis kɔntri. Yɛs, na una de rɔn am, bɔt una de misrɔn am. And most of them, dɛn sidɔm de, dɛn no wetin de go ɔn, they are keeping quiet because they are not in the forefront. The people of Sierra Leone, una gɛt fɔ lan frɔm sɔm ɔf dɛn tins ya ɛn bigin mek amends. The amends to Sierra Leone begins with each of us. Each of us should take responsibility. Lɛ wi aks wisɛf, wetin rili de we a fɔ du ɔ se fɔ mek Sierra Leone chenj? Do I have to continue to listen to messages from people dɛn we nɔ ebul bɛtɛ mi? Or do I have to begin to think and answer frɔm wetin de kɔmɔt insay mi so dat a go ɔndastand wetin a wan du bɛtɛ? It's up to you. It's up to you. The world is yours to make. We are each responsible for our destiny. I will take a short break. I will come back. Yu go aks di kwɛstyɔn, dɛn nɔ wan ansa. Udat de gaslight wi pas? Dɛn se na chenj, dɛn bring dile. Big grama, bɔt di pipul de pe. Tɔk se rifɔm, bɔt akshɔn i mis. Dɛn se wi de et. Nɔ o, dɛn shɔt dɔŋ dibet. Angri, tru o, se mek wi wet. Frɔstreted, wet fɔ wetin? Ɔl wi gɛt na wet. Who dey gaslight us more? APC ɔ SLPP? Na di sem palava. Blem di wɔl, shif di blem, bɔt di sɔfa nɔ de chenj. Na di sem ol gem, sem ol nem, ɛn di pipul stil de fil di pen. Rɛd tɔk se wi gɛt sabotaj, grin tɔk se wi fɛt sabotaj. Pas na wund, prɛzɛnt na miraj, na pawa dɛn de masaj. He se, she se, wahala ful grɔn. Na pɔlitiks of sɔn, no minin fɔn. Trut na bɔl, wi na di crowd. Dɛn de ple pas, wi de shawt lawd. Who dey gaslight wi more? APC ɔ SLPP? Na di sem palava. Tɔk plɛnti, bɔt di pipul dray. Each regime jɔs wev wi bay. Na di sem ol gem, sem ol nem, ɛn di pipul stil de fil di pen. Who dey gaslight wi bɛtɛ? APC ɔ SLPP? Na di sem palava. Tɔk plɛnti, bɔt di pipul dray. Each regime jɔs wev wi bay. Na di sem ol gem, sem ol nem, ɛn di pipul stil de fil di pen. Shayn di layt, nɔ de pik no sayd. Ol ɔl lidas, mek dɛn nɔt ayd. Until trut go stan, wi nɔ go taya. Na we have the right to question fire. Who dey gaslight us more? APC ɔ SLPP? Na di sem palava. Tɔk plɛnti, bɔt di pipul dray. Each regime jɔs wev wi bay. Na di sem ol gem, sem ol nem, ɛn di pipul stil de fil di pen. Wi stil de pe di prays, prices de rayz, bɔt de disgayz. Oke, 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 oke. Until una dɔn yɛri. Until una dɔn yɛri di mɛsej. Who dey gaslight wi pas ɔl? If you ask me, di tu pati dɛn, wit di tu pipul dɛn we de na di sɛnta de rɔn dɛn rayt naw, dɛn ɔl de gaslight wi di sem we. A gɛt a mɛsej fɔ dis mi yɔŋ frɛn we dɛn go put na Ministry of Justice. A si se yu aktiv. Yɛs, sɔntin, a lot of tin dɛn de we yu dɔn du we a kwayɛtli de kɔmɛnd. A lot of tin dɛn de we yu dɔn du. Ɛn di approach of inclusive dialogue we a si yu de yuz, i vɛri gud. But you are a young man, you still have a long way to go. The system may not go as far as some people think it may go. Don't allow people to taint you. Please, don't allow people to taint you. Be yourself. Think deeply before you engage in certain actions. If i nɔ rayt, find your way out. You're not losing anything. Yu si, dɛn fyu dez ya, wi dɔn si a heightening of activities after the presidential speech. Speeding up tripartite issues, announcing about freeing prisoners, all the noise about the type of voting system we fɔ yuz. Dɛn tɔk about government of national unity. It's all gaslighting. Ɛn sɔm of wi no usay i de kɔmɔt frɔm. Yɛs. Frɔg we yɔŋ, i nɔ gɛt tumba. Nɔto we i ol i de kam pul kakwes. If there was need for a government of national unity, it should have been immediately after that so-called election in 2023. Yes. If there was a need for a government of national unity, that was the time we needed it. And at that time, I said it. I said it, that the best way forward is for a government of national unity. Mohamed Bangura, i nɔ go bi. I look at the man, say, "What does this guy think he knows?" Because you were given an opportunity to sit in the most sacred house of Sierra Leone, you think you know it all. If some of us had wanted to go that direct in politics, I would have gone for the presidency. Honestly. I know the cultural implications and everything. I decide say, okay, take am easy. Because they would easily use, "Oh, that man na Fula man, oh, this, that." But honestly, if some of us go for presidency, we'll do far, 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 1 million times better than most of you. Because we get the ability for look at things coming, begin for research them before they come and take action, which is what politicians in Sierra Leone don't do. They are not proactive. They are reactive or retroactive. From that point, I talk and say, let we look at how we go get a government of national unity. Yes, it's not in the constitution. We know. But if there is a collective agreement by all political parties, all stakeholders in society, that we have an emergency, an election that comes with a lot of doubts creates an emergency situation. We have an emergency. Let us see how we can sit together and work out something. Rather than going to talk about peace conference, peace for what? Oh, so una bin know say wetin una do i bad, so una go talk say, "Bo, lɛ una fɛt, bo." Na that. Whether na sign of guilt. Honestly, if you don do bad, then you call for peace, that you don prove guilty. Say, "Yes, na true, I do bad." But if you know say you do bad, wetin make you sidon de? Wetin make you sidon de? Why you no find way for comot de? But instead, you dey de, you dey make gbagbati, as Timini man say. Dey make yonka. I get all the mouthpiece dem. Even though dem don keep quiet, dem don hibernate almost year, dem don begin wake. Everybody is talking now about government of national unity, about freeing political prisoners, about which kind of voting system we should have. It's all gaslighting the people. Una dey gaslight the people dem for make dem believe all the crap wey una dey tell dem. But one thing wey mi go tell una, any one of these three, the final end of it is there should be a bill on that taken to parliament, voted on by all members of parliament, not those are present in the well, all members of parliament, and there should be a two-thirds majority yes vote. And then, at some later date, you should conduct an elections with two ballots, yes or no, which is called a referendum. Then, if the people dem say yes, then whatever una dey talk about now can become constitutionally legal. Otherwise, there may be legal procedures, but not constitutional. And anything wey not constitutional, e no go work na Salone. Yeah? E no go work. Because Sierra Leone belongs to every Sierra Leonean. Yɛs. Wi no. Di prɛshɔ dɔn de mount. Di prɛshɔ dɔn de mount. Una dɔn de smɛl di rat. Di term of office de kam to an end. Wi dɔn du so mɔch bad. Wi nɔ fil se di pipul go fɔgiv wi. So wi ɛf fɔ fɛn a we fɔ kɔva wi bak. Bɔt lɛ wi bɛl APC, bɔt lɛ wi kam mek government of national unity. Ɛn dɛn go kɔva wi, dɛn nɔ go fɛt, dɛn go tɛl di pipul dɛn lɛ dɛn lɛf wi. Hey, there are 17 registered political parties in Sierra Leone. And as of this moment, up to the next elections, you cannot deregister any political party. You have no justifiable reason to deregister any political party. If you want to say they don't have offices in every region as provided for, then activate the African Charter and also activate the ECOWAS protocol we gi political parties di rayt fɔ aks gɔvmɛnt fɔ fɔnd dɛn. Have you funded these political parties? Have you asked them to account for the monies that you gave them and they could not account for it? When you do that, they could not account for it, then you have reason to deregister them. Bɔt if una grap dirɛjista pɔlitikal pati, di kes de big o, bikɔs di kes dɔn bigin. Di kes de big. Lɛ wi blo pan dis gaslighting of the people. Lɛ wi bigin du wetin rayt. Lɛ wi bigin bil ethical standards na Sierra Leone. Lɛ wi lɛf fɔ de misuse ɛn abuse wi pipul dɛn. It's not fair. It's not right. If all the intellectuals will sit there and listen to and see all of this, dɛn fold dɛn an. Sɔm de we nɔ go du dat. And it takes maybe three or five people to make a difference. Yɛs, wans una fala di pat we fɔ fala. It takes three or five people. Nɔto jama fɔ go in fɛt, tek kɔtlas ɛn gɔn naw. Una, lɛ wi bigin biev prɔpali as Sierra Leone. It will be in the best interest of every Sierra Leonean. But if people say we have to continue with this division, this gaslighting and propaganda ɛn wetin una de yuz, wan de i gɛt fɔ mit una rayt na una fes, ɛn da de de una nɔ gɛt we fɔ ɛskep. Bikɔs na unasɛf gɛt fɔ du unasɛf. Ɛn di prosɛs dɔn bigin. Di prosɛs dɔn bigin within the two political parties. Nɔto awtsayda bigin am o, na unasɛf to unasɛf. Una dɔn so perfect the act of gaslighting that now APC is divided. Ɛvribɔdi gɛt in yon blogger. Dɛn de gaslight each other. SLPP dɔn jɔyn di ari. Kokoro so. Wɛl, naw di koko to rost, i dɔn bɔn. Di koko dɔn bɔn. If una nɔ kiaful, da koko, i dɔn bɔn. What goes round comes around. It's a boomerang world we live in. Di Asians dɛn de kɔl am karma. Una lɛ wi bi kiaful na Sierra Leone. The forces of change dɔn stat. Yu si, di wɔl we wi de liv in na a place of energy flow. Natin nɔ static. Na in mek dɛn tɛl una, fɔ put am simpul, lɛ una nɔ kɔnfyus na una ed, dɛn se the only constant is change. Yes, because change is an energy form. Everything that exists is an energy form. Energies are not static, they are dynamic, they move. They move in ripples, dɛn kɔl am frequencies. So the forces of change have started. Udat nɔ no bɛst, lɛ i biev insɛf ɛn lɛ i nɔ tray fɔ resist. Don't create any circumstances we go tamper with the frequency we dɔn stat. Bikɔs if yu du, da ripul de kam bak to yu. Trowe ston na wata, yu de si di ripul de kam bak. I de go ɔl rawnd, bɔt i de kam towards yu. I nɔ de stɔp we i de kam towards yu, i de kam. So una bigin lan frɔm dat. I dɔn te we di pipul dɛn de stren. I dɔn te we tin dɛn de on the low side. Now the frequencies are changing. You can't stop it. Una lɛf fɔ gaslight di pipul dɛn. Una nɔ min gud wit ɔl dɛn tin dɛn we una de du so. Una nɔ min gud atɔl. Una onli min fɔ ste na pawa, de in control of the resources, fɔ de misuse am until thy kingdom come. If una bin min gud, it's high time pipul dɛn bin fɔ dɔn si am. If una bin min gud, it's high time. It takes 5 years to begin to show the impact of change in a country. Do we have it? I don't know. That is up to the people of Sierra Leone to answer. Has things been better? I don't know. It's up to the people of Sierra Leone to answer. Bɔt wetin mi de se is, action speaks. Example is always better than laws. We cannot be doing the same thing to expect different results. It's time we stop this gaslighting. It's time we find a way to do what is right. We are all connected. We are not only connected in terms of tribe or DNA, we are all connected. The universe is a place of connectivity. Duya una go fɛn ɔt wetin sayɛntist dɛn min bay quantum entanglement. Wi ɔl kɔnɛkt, wɛda na wetman, na blakman, na bluman, na dɔg, na snek, wi ɔl kɔnɛkt. Ɛn pipul dɛn we de liv togɛda in a community, over time, dɛn de bil a spiritual bond. If that bond is not controlled or guided, if ɛvri tɛm a few pipul de pɔmp negative energy into that bond, that bond de ɔlwez bikɔm explosive. Na dat una want fɔ Sierra Leone? Ɔ una want a bond we go bi peaceful? Usay wi de share mutual respect? Usay wi de ɔndastand each other? Usay wi de cooperate with each other? Usay wi de gladi fɔ go to each other in os, wi it ɛn drink de without fear? The ball is in our court. Today is Monday. A nɔ go de ya fɔ tu lɔng, but if people want to make any call, they can do so now. Wi go spɛn wan 15, 20 minits, lɛ wi kip kɔmpin. If you are not ready to make a call, Yɛs, thank you very much fɔ yu submission dɛn we yu dɔn gi. And of course, wi ɔl, yɛs, most Sierra Leoneans dɛn de luk fɔ a bɛtɛ Sierra Leone. Nɔto ɔl, bikɔs a biliv se there are few people, sɔm man kin kɔl dɛn few elements, we nɔ wan si dis kɔntri go. Yɛs, sa, ol ɔn, Dennis. Bifo dɛn du, a go kɔl yu bak. Sɔmbɔdi de on the line. Yɛs, sa, go on. Yes, so there are few elements we de luk at se Sierra Leone nɔ fɔ go bifo, rayt? Bɔt lɛk as a kɔntri, lɛk, i jɔs lɛk we dɛn kin se, nɔ go bɔn yu pikin, dɛn yu et am. Yu go want fɔ lɛ i bɛtɛ. Yeah. So ɔl wetin wi de tray fɔ tɔk bɔt ɔl dis na, na wi, ɛvribɔdi fɔ put hands on deck. That's it. Particularly, that's it, my brother. Go ahead, sir. A lɛk di las tɛm usay i tɔk dat we accusing the leaders. Na mek a tɔk tide se di prɔblɛm we wi kin gɛt, our representation. A bin de tɔk bɔt delegates. Lɛk we dɛn se dɛn political party dɛn ya. The delegates are representing members of their ward or their district or their constituencies. But are they going there with the full hearts or aspirations of their constituents or ward members? You want an answer to that, sir? Well, maybe, yes. Maybe, yeah. For now, no. You know why? Di kayn ɔf pɔlitiks we wi de praktis, we structured around gaslighting, whoever de go as delegate, i de go wit a mentality se a de go bikɔs dis pɔsin, na in dɔn kam tɔk to mi, na a fɔ go sɔpɔt. Oke. Nɔto di pɔlisi. Ɔ na dis pɔsin, na in dɔn gi mi mɔni. Yɛs. Wɛl, na dat a min we a se tɔk to mi. Because I have seen situations where dɛn de ret bay di kandidet we dɛn kam gi mɔni. Yɛs. Yu no, di political party dɛn ya, dɛn kin se, "O, candidate A de kam tumara." Yu de si ɔlman dɔn kɔmɔt na in nook and cranny, ɛvribɔdi dɔn kɔmɔt na in vilej, ɔda kɔmɔt na in chifdɔm dɔn kam, sɔm man kɔmɔt na in rough terrain we i de pe how many thousand. So if yu kam gi am maybe mɔni we equal to in transpɔt ɔ we nɔ ivin du, wetin yu tink go apin? I nɔ de vot fɔ yu. I go se, "Bɔt dis man nɔ bɛtɛ." Yɛs. So we are being sold for money. Bikɔs wi dɔn alaw lɛ pipul dɛn gaslayt wi fɔ biliv se wi nɔ ebul du natin pas dɛn du wetin wi want. Wetin wi want. Dat na di tin. So the message, you see, as a ɔlwez de se, di mɛsej fɔ change, i gɛt fɔ kɔmɔt frɔm wi ɛn aw wi du am. Lɛk wetin yu de tɔk so, yu nɔ de ɔfɛnd pɔsin. At ɔl. Go and say it to people, lɛ dɛn ɔndastand ɛn se, "O, i go de in wi best interest. A lɛk a spɛn mi 1 million, as lɔng as wetin a de du am fɔ, a no se di returns go kam. A nɔ de du am lɛ di pɔsin brayb mi. A de du am lɛ di pɔsin we de gɛt kam put ilɛktrisiliti, kam put wata sɔplay, dat a ebul wok ɛn mek layf bɛtɛ fɔ misɛf." Yu si, a go tɛl yu wan tin, dis kɔntri we a de, we a de tɔk frɔm, na wan ɔf di kɔntri we de pe di highest taxes na di wɔl. Yeah. Ɛn wan tin bɔt di Norwegian pipul, if yu want lɛ dɛn nɔ vot fɔ yu, go kampen se a de kam ridyus taks. Dɛn se dis na skam i wan kam skam wi. Yu no wetin du? This is the society we ɛvri 3 ia, as a de tɔk so tide, dɛn kam du a ripia bifo mi os na ya. Di men rod. Dɛn kam du a ripia de. Na tu man kam wit a mashin, wit wan trɔk. They took 3 hours, dɛn du di ripias. Wetin na di ripia? Ren dɔn de ebi, so di wata dɔn de flo ova di rod. Dɛn disayd fɔ put a payp akrɔs di rod in a way we di wata nɔ go de flo ɔn di rod. Dɛn dig da ples, dɛn put di payp, na plastik payp, dɛn rap am wit wan plastik sɔmtin, dɛn fulɔp am wit ston ɛn ɛvritin. They did it in 3 hours. Bikɔs di pipul dɛn de wach se Wi de pe wi taks, bɔt wi de gɛt di ritɔns? Yɛs. In this country, you get what you pay for. The facilities are provided by the state on time. But in Africa, not only Sierra Leone, people don't get what they pay for because wi pɔlitishan dɛn de gaslayt wi. Ɛn dat de mek dɛn very reluctant. Yes. And that's how we have to find a message fɔ gi to di pipul ɛn lɛ dɛn ɔndastand se wi nid fɔ kɔmɔt pan dis, lɛ wi bigin tink ɔda we. That's the way they are. Dat mek dɛn reluctant bikɔs dɛn se, "Usay wi mɔni go?" That's the question. Exactly. Ɛn di mɔni, yu de si pipul driving luxurious vehicles of $250,000. Mista, dɛn dez ya. Sɔri we a de kɔt yu ɔf, ya. Dɛn dez ya, a tɔk to sɔmbɔdi. Na in a de tɛl am se, "Bo padi, una de grɔmbul na Salon, bɔt una de rayd mɔ ɛkspɛnsiv motoka dɛn pas wi o." Pipul dɛn de bil manshɔn. Dɛn motoka dɛn de we a de si na Sierra Leone. Yɛs, sa. Pipul dɛn de na hundreds of them we ebul afɔd dɛm, but they don't buy them. They don't buy them. If dɛn bay am sɛf, na wan wan tɛm dɛn de yuz am. Yu si, a lot of things gɛt fɔ chenj, bɔt una di yɔŋ pipul dɛm, na una gɛt fɔ lisin to di rayt mɛsej. Na una gɛt fɔ sidɔm amɔngs unasɛf. A glad yu de kawnt yɔŋ pipul dɛm. A glad yu de kawnt yɔŋ pipul. Go ahead. Wi di ol wan dɛm, na wi pwɛl Salon. If ɛnibɔdi nɔ aksɛpt am, mi a de aksɛpt am. Na wi pwɛl Salon. Wi sɛlfish. Yu yɛri mi? Yɛs, sa. Una di yɔŋ pipul dɛm, una tray fɔ aydɛntifay di fyu ol pipul dɛm we rɛdi fɔ wok wit una, we rɛdi fɔ mɛntɔ ɛn gayd una. Una fɔm smɔl cells and groups. Una de diskɔs dɛn tin amɔngs unasɛf. Una nɔ nid fɔ tek kɔtlas ɔ gɔn go fɛt. Una nɔ nid dat. Get the right knowledge, then things will begin to change. Knowledge is superior. Young people. You are talking about young people. A glad wi kawnt di ishu ɔf yɔŋ pipul. Naw luk at dɛm destroying themselves. Wetin dɛn de se? Nɔto di pipul dɛn fɔlt. Mister, mister, mister. Hold your peace. Hold your peace. Yɛs, sa. Da drɔg ishu yu wan tɔk bɔt. Mi nɔ de blem di yɔŋ pipul, a de blem wi. Nɔto di yɔŋ pipul de tek drɔg go insay di kɔntri o. Wan, tu, most ɔf una, una bɔn during the war years. Yeah. Una bɔn at a time we trɔma bin ay na di sosayti. Sure. Afta di wa, dɛn nɔ du mɔch fɔ il da trɔma. Dɛn di adship nɔ ɛnd. Jɔb nɔ de. A lot of young people de, oke, bɔt if yu kin tink smat, dɛn go ebul manej. Bɔt a lot of dɛm de we nɔ ebul tink smat. So the next thing, they get into frustration and get involved in drug. Udat dɛn de bring di drɔg kam insay di kɔntri? Na pipul dɛn we connected to the ones at the top. Of course. So don't blame those people who use the drug o. Blame the one dɛn we, those on the top are already destroying the future. Yes. So ɛn yu no, na vɛri gud pɔynt yu kam wit so. Yɛs, sa. Ɛvri kɔntri, i de gɛt once in a lifetime opportunity fɔ spring up and develop insɛf. What is that time? The time in the history of the country we una gɛt the majority of the people de in a very young age. Yeah. Dat na di stej we Sierra Leone de so rayt naw. Over 60% of the population of Sierra Leone is below age 35. Exactly. This is the time we should think and plan on what skills we can give to the young people, what welfare systems we can put in place for buffer the hardship, et cetera, et cetera. Then we create initiatives fɔ mek pipul dɛn invɛst, consume, and produce goods and services. But instead, wi de go tek drɔg kam distrɔy dɛm. Dɛn dez ya, a si wan tinpa pan bayk. Na so i de mek i de go. A se, "E Gɔd." There is a lot of work to do. Bɔt it's good una di yɔŋ pipul dɛn dɔn de lisin. A wan assure yu se, whatever is going to make Sierra Leone a better place, I'll never be afraid to say it. Yeah? Yes, sir. That's me. Most ɔf dɛn we de ɔp ya naw, dɛn sabi mi. Dɛn se, "A bo, na lɛf bɔy, na radical." Yɛ, mi na radical. Bɔt radical fɔ di gud. Ɔl radical na gud i de fɔ. Na fundamentalist de fɔ bad. Fundamentalist, i de alaw dɛn brainwash am, i go du bad. So wetin mi de tray fɔ se is now the top is destroying the bottom, right? Trade dɛn bin se, "E, lɛ mek mi pikin fayn. Na in gɛt fɔ kam bɛr mi." Naw yu de kam bɛr di pikin ɛn fɔgɛt yu rich fɔ yu to bi rich. Ɛn we yu rich, yu day, yu day lɛk ɛnitin. So this issue of, you know, the mind, bɔt a de luk am bak, the mindset of the youth, right? Bikɔs, lɛk, if a no se a nɔ miks, a nɔ lɛk drɔg, a nɔ go miks pan am. Well, it depends. It depends on a lot of factors, mi brɔda. You know, no, poverty is one. A lot of them get hooked up in those things. Is another one. Yes, sir. Bikɔs sɔntɛm di om we i de nɔ ebul afɔd. I gɛt fɔ go awt fɔ go drɛg. I de go mit tu, tri pipul dɛn, dɛn invɔlv pan dis tin. I gɛt hooked up. It's a catch-24 situation. Okay. So wi gɛt fɔ, rather than wi de blem, lɛ wi luk at the root of the problem and use some empathy. Yes, sir. Aw fɔ sɔlv am, wetin wi go du fɔ sɔlv am. And that again involve collective action. Nɔto tin we wan pɔsin de du. Na group action. Indeed. Indeed. Na group action. Indeed. Wi gɛt a lot of wok fɔ du. Bɔt a wan biliv se wi ebul du am if wi rɛdi fɔ du am. Sure. If wi nɔ rɛdi, wi nɔ ebul. Exactly. Ɛvritin na di preparedness. If wi rɛdi fɔ du am. Bɔt here is a country we pipul de se, "Nɛks ilɛkshɔn, a go no wetin fɔ du. Nɛks ilɛkshɔn." Bɔt dɔn bigin du am naw bifo nɛks ilɛkshɔn. Nɛks ilɛkshɔn. A de kam se nɛks ilɛkshɔn, no pɔlitishan nɔ go ful mi. Nɛks ilɛkshɔn, a nɔ de tek ɛnitin. A nɔ go pul awt mɔni. Bɔt lɛ di tɛm kam dis nɔ. Lɛ di tɛm kam. Naw luk at dɛn paredin. Nɔbɔdi nɔ de kam si yu usay yu de sidɔm. Dɛn gɛt luxurious vehicles. Ɛvribɔdi winkin glas. I dɔn bi for several years. And I'm sure dɛn de tint am, ɔldo a nɔ de si dɛn vehicle dɛn, but I'm sure dɛn de tint dɛn. So yu nɔ de si udat de insay. And they are buying, and now you are seeing brand new vehicles coming in and out. The president himself, luk am, ɛvri de i go gɛt brand new vehicle. G-Wagon, they are everything. A wan lɛ yu gɛt wan fet, yɛ? Ɛnitin we bigin, i gɛt ɛnd. Yes, sir. Ɛn a wan lɛ yu gɛt wan fet egen se Sierra Leone is in transition. Change has started quietly. Ɛn wetin de apin, nɔbɔdi kin stɔp am because it has to happen that way. Rilijɔn tɛl una bɔt apocalypse, nɔto so? Yes, sir. Yes, sir. Yu no wetin apocalypse min? Transition from the old to new. It's a Greek word. Ɛn fɔ mek dat apin, di ol gɛt fɔ du a lot of things we go kriet prɔblɛm, bɔt ɛniaw i bi, di ol gɛt fɔ kɔmɔt. Oke. Lɛk aw dɛn se, kondo nɔ de day, i nɔ shek tel. So it's a transition period. It's going to cause some pains for Sierra Leoneans. But now it is transition. So who? That's the question. Well, we cannot be definite now. Nɔ, trade, lɔ pul dɛn we, lɔ kawt dɛn we, di sem. Nɔ, lɔ pul dɛn we, lɔ kawt, di sem pipul, di sem. Nɔ, lɔ pul dɛn we, lɔ kawt dis egen. And just the same people rotating, they are moving from this party to just the same people, just de chenj dɛn klos, but with the same mindset, with no kind of thing. So, udat wi go abop am? Yu nɔ gɛt fɔ abop nobɔdi. You want an answer? Who be the Moses? You don't need a Moses, my dear brother. You need a message. Yes. You don't need a Moses, you need a message. Who will listen to the message? The message will go, but who will comprehend it, sir? Well, there is a time and a reason for everything. Di mɛsej at the beginning, nɔto bɔku pipul de lisin to am. Bɔt i de rich a pɔynt we natural factors de mek pipul dɛn bigin lisin ɛn ɔndastand di mɛsej. Na di pat wi de so. Oke. Yeah. A want lɛ wi bi pɔzitiv bɔt wetin de go ɔn. A want lɛ wi luk am with empathy. A no se di pɔsin we a de tɔk to, i ɔndastand a lot of things. Yes, sir. And I believe se you can be an ambassador of goodwill. Yeah. Yu kin bi sɔmbɔdi we go prich a mɛsej, lɛ pipul dɛn ɔndastand se i de in wi bɛst intrɛst fɔ du dis, nɔ du dis. You don't have to go and create chaos fɔ sɔlv a prɔblɛm. You only need fɔ appeal to the thinking capacity of the people, lɛ dɛnsɛf bigin tink ɛn ɔndastand, then they will begin to do things correctly. Lɛk we wi stat wit dɛn delegates. If dɛn ɔndastand se, wɛda da man gi mi mɔni ɔ nɔt, a fɔ luk at wetin go bi di bɛnifit fɔ wi ɔl, dɛn tin dɛn go chenj. Exactly. A nɔ de tɛl yu se i de bi dis ilɛkshɔn. A nɔ de tɛl yu se i de bi nɛks ilɛkshɔn. A de tɛl yu se the message will make change happen. Ɛn a want lɛ yu no se di chenj we wi de luk fɔ, mɛsej dɛn dɔn de kam we dɔn bigin de mek pipul dɛn de tink twice. Di fɔs mɛsej we kam na laki ɛn hardship. Na in dɔn bigin fos pipul dɛn fɔ bigin tink twice. Now, whatever you say, there is a lot of misuse of social media, but that also is having its impact on the minds of people. And being fueled by people with influence. Well, maybe. Because the misuse is fueled by them, but there are good people. The misuse of social media is fueled by them. But there are good people who are running their platforms, who are preaching the correct message, and dat sɛf de go. Exactly. And that's what we are trying to do. And we will do it. We will do it. A want lɛ yu biliv dat, yeah? By the grace of God. Now we just keep the flame burning. Change nɔto overnight process, especially change fɔ sɔntin we dɔn apin ova 64 ia. Yu no wetin wi gɛt na Salon? 64 years of the same wrong things. Da rɔng tin de dɔn bikɔm a kɔlchɔ. Na kɔlchɔ naw na wi kɔntri. Na big man. So aw yu go chenj am? Na big man. Wɛl, nɔto 25 ia o, 64 ia na big man. Infakt na ol pa. Na retirement age. In Africa, 64 year old man na ol pa. Retirement age. Wɛl. So Salon nɔ smɔl igen. Nɔ, bɔt wi go du am, wi go du am, yu no, na dɛn kayn kɔnvaseshɔn ya. If dɛn go awt, di pipul dɛn bigin yɛri dɛn. And we are talking about 30 years of so-called democracy. 30 years. Yu si, lɛ wi nɔ go, wi go tɔk bɔt democracy another day. Yes, sir. Bikɔs mi, a gɛt mi yon bilif bɔt democracy na Salon. Ɛn a want fɔ mek yu ɔndastand se wi nɔ ɛva gɛt democracy na Salon. At all. Wi go tɔk bɔt dat at another day. A go fɛn tɛm, a mek a topic on that. If yu want, wi go kam, wi diskɔs am. Yeah, wi go diskɔs am. I will bring you on board, wi kam, wi diskɔs am. Yes, sir. Yes, sir. Because I'm very much interested about democracy. Yes. We pipul de tink se democracy just elections. No, democracy is far, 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 far beyond elections, my brother. Far, far beyond. Democracy na a behavior pattern. Of course. Of course, sir. So i de biyɔn, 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 biyɔn. Wi nɔ democratic na sa. Ivin na di os. Ivin na di om, di parents dɛn nɔ democratic wit dɛn pikin dɛn. Man dɛn nɔ democratic wit dɛn wɛf. Wi nɔ min se we yu mared uman, yu gɛt fɔ bigin suspect am here and there. Na human being. Yu ɔndastand? Ɔ Yes, sir. we yu mared uman, na in fɔ de go du ɔltin, we i kam bak, yu stɔk pan am. Ɔl dat na pat ɔf lack of democracy. Democracy. Wi go kam, wi go diskɔs dat, yeah? There is a lot to discuss, ɛn a wan assure yu se dɛn tin ya so, wi fɔ luk dɛn with regards aw wi kɔlchɔ de. Nɔto se wi kɔlchɔ bad o, bɔt na wi nɔ ɔndastand wi kɔlchɔ. Exactly. If wi ɔndastand wi kɔlchɔ, wi ebul mek dɛn tin ya ɔl wok fɔ wi. But there is time. Ɔl wi nid fɔ du, lɛ Gɔd gi wi gud ɛlt ɛn lɛ Gɔd kip wi going. Wi go du am. Yes, sir. Thank you very much, sir. Allow other people dɛn fɔ call in. Yes, sir. Thank you for calling. Yeah. Thank you so much. Okay. Yes, sir. Dis Alpha dɔn slip. Alpha, yu dɔn slip ɔ yu de pre? Sɔmbɔdi bin de online. Na in mek a se lɛ yu ol ɔn. A nɔ no if yu yɛri we a tɔk am. A no, a no. Yu yɛri mi fayn? A de yɛri yu, a de yɛri yu very clearly. Okay. Okay, sir. Good evening again. Yu dɔn tɔn bak? Nɔ, nɔ, nɔ. Mi, if a kam, a nɔ go kwik o. A wɛl, until yu dɔn kam na yu kɔntri, de de. Yɛs. Ɛnjɔy smɔl. Ya na mi sɛkɔn om. Na so. Na ya a de de, a nɔ spɛn bɛtɛ mɔni. Dis de we a dɔn kam de ya so, if na Salon a go, i go bi dɛn 10,000 euros wit di famili. A go jɔs kam. That's our issue we wi gɛt fɔ wok ɔn, bikɔs Salon sɔpoz fɔ bi cheaper dan dɛn pat. Yeah. Hey, bɔt ɛkspɛnsiv. Yeah, yeah, yeah. Ɛkspɛnsiv. Lɛk we sɔm ɔf wi wan go, yu fɔ bay wata, yu fɔ bay Pampers, yu fɔ bay Maggi, yu fɔ bay milk. Chip am fɔs. Yu gɛt fɔ bay bred sɛf bak. I nɔ de lay o. A bin dɔn ship milk, bred dɛn ɔl. A bin dɔn ship. Fɔs tɛm, trade pipul dɛn we bin de ɔplayn, we motoka de kam, dɛn de sɛn bred fɔ dɛn frɔm Fritɔŋ. Na di sem tin wi de du so naw, we yu wan go Salon, pas yu sɛn bred fɔ pipul. A bin dɔn ship milk, bred dɛn. So, yeah. Yeah, wɛl. Oke, naw a jɔs stat. A yɛri we yu de tɔk egen abawt, bikɔs mi, to mi, Pascal, dis ɔda fala we jɔs tɔk, i tɔk abawt am bak. Wi bin dɔn tɔk abawt am. Mi, a nɔ gɛt optimism abawt di chenj we wi de tɔk abawt. Why? Simply because I strongly biliv se dɛn gay ya dɔn sɔksid fɔ kɔnvat di pipul dɛn maynd to biliv in dɛn, dis pati dɛn ya, to the point that we pɔblik diskɔshɔn de, dɛn onli de si am frɔm di APC ɛn SLPP lens. This is very sad. Yeah, that's what it is right now. Dat na fakt. Pipul dɛn, lɛk tide, a de lisin to Liberty. Na in wan ɔda headless fellow kam kɔmɛnt se Khadija de riprizɛnt opposition just by simply asking questions. Udat? A se one of the headless fellow dɛn. Lady? No, I mean one of the comment pipul we de kɔmɛnt. I se Khadija de, na, dɛn se di ledi we bin de interview di pipul. Yɛs, dat i dɔn riprizɛnt di opposition. Can you imagine that? If i riprizɛnt di ɔpozishɔn, is it a crime? Nɔ, Mista Jalloh, aw a pɔsin we gɛt squared brain nɔ go ɔndastand se di prɛs gɛt dɛn yon rol, di pɔlitikal pipul dɛn gɛt dɛn yon rol. Dat ɛnibɔdi, ivin wi na di sem tin wi de fes. We yu kɔmɛnt ɔn gɔvmɛnt bad pɔlisi, dɛn se yu na APC. Wich kayn rɔbish dis? Bravo de. Sir. Yu si, na wi de validate nɔnsɛns na Sierra Leone. Way a se wi de validate nɔnsɛns? Lɛk dɛn dez ya, wan kana de kɔl insɛf Rose. We a de tɔk, yu na APC, yu na dis. A se, bo, a lɛk a bi APC sɛf, bɔt de lɛ i lisin. I wan tek am naw fɔ mek insɔlt, na blɔk am. I don't validate nonsense. If da ledi aks a kwɛstyɔn, yu si am se i patisan, sho mi us lɔ na Salone we se pɔsin nɔ fɔ jɔyn ɔda pati. Nɔ, Mista Jalloh, a no se yu are free to join. Nɔ, nɔto yu a de aks. Na in di pɔsin we tɔk di nɔnsɛns. Sho mi us lɔ we de na Sierra Leone. Wi gɛt a kɔnstityushɔn we kliali se Sierra Leone is a multi-party state. So if di pɔsin bi APC, is that a crime? Is APC not a legal institution in Sierra Leone? It is. Mista Jalloh, mi dat nɔ go bi mi prɔblɛm se it's a legal institution. A jɔs de tɔk am lɛ di pɔblik yɛri. Nɔto yu a de tɔk wit o. A nɔ want lɛ yu tek am se. Nɔ, a de go to dɛm. A jɔs de validate wetin yu se abawt di nɔnsɛns we di pɔsin rayt. Yɛs, bikɔs wetin mek mi de tɔk so, Mista Jalloh? Aw wit yu squared brain? Pɔlitiks. Aw yu no se di pɔsin gɛt squared brain, Pa Foday? Bikɔs di man gɛt squared brain we de tɔk dɛn wɔd de. Bikɔs way a de se i gɛt squared brain? Bikɔs i stil rayt. Yu dɔn mek di pɔsin luk rɛlivant. I nɔ gɛt square brain. Yu no ɔmɔs kres man de Salone naw? Yu no ɔmɔs Sierra Leonean we kres, we wi de si dɛn de drɛs fayn? Yu no usay da kres kɔmɔt? Pan da sivil wa. Da sivil wa, di trɔma we a lɔt ɔf pipul sɔfa, dɛn nɔ du ɛnitin fɔ il dɛm. Na in de sho so pan dɛn pɔblik intarakshɔn. Bikɔs pɔsin we soba nɔ de go pin pan in kɔmpin se i nɔ fɔ bi mɛmba ɔf a pɔlitikal pati. Na RUF mɛntaliti. Ɛnibɔdi we de tink da we na bin mɛmba ɔf di RUF. Sɔntɛm na dɛn chayld soja dɛn we dɔn gro intu adɔlt. Mi tu mi, as a de se, nɔto se we yu de tɔk, a nɔ no se na de tɔk o. A jɔs want lɛ wi diskɔs am bak se it is, I mean, i sili, i obscene, i whatever terminology fɔ mek at this stage, instead of the content we dɛn de tɔk abawt, bad gɔvanans. De go tɔk abawt ɔda tin we nɔ kɔnɛkt. Yɛ, bad gɔvanans, wata nɔ de, layt nɔ de. A de gi smɔl ɛgzampul egen. A ɔlwez de tɔk abawt invɛstmɛnt. Na onli invɛstmɛnt frɔm gɔvmɛnt na in de mek se wi gɛt rɛvɛnyu we fɔ sɔsten di ikɔnɔmi. Yu sidɔm, ɛlt kia fasiliti dɛn, ɔlkayn prayvet ɔspitul de kam fɔ kam tek mɔni. Yu gɔvmɛnt, yu de yuz da fasiliti de. Dɛn de ya, dɛn kam opin anɔda ɔspitul na Lumley. Dɛn se Lumley, 28 Beach Road, Lumley. So a kam yɛri dis man na Radio Democracy. Na se mi sista de we de tɔk abawt in fut dɛn o, aw i nɔ ebul to waka go fa o. Na a se, yu no wat? A dɔn de spɛn mɔni. Go yanda bak, mek dɛn go chɛk yu. So mi, na mi de sɛn di mɔni, bɔt in we de go, na in de grɔmbul, se di mɔni tu bɔku. Na a sɛn di mɔni, a sɛn 80 pawnz, a sɛn 80 pawnz, a sɛn 80 pawnz, a sɛn 240 pawnz fɔ jɔs chɛk ɔp. Di mami, di uman, na in de grɔmbul. Na a se, a nɔ lɛk dɛn tin dɛn ya. Ɛlt nɔ chip. Way una de day kwik? Na bikɔs we dɛn se 50,000 lion, yu go pe, dɛn go chɛk yu, dɛn se na tayfɔyd yu gɛt, dɛn gi yu tayfɔyd tritmɛnt, dɛn lɛf di siknɛs. Health nɔ chip. So imajin if gɔvmɛnt kam dɛn fasiliti dɛn de, dɛn go bay mashin de, dɛn kam dɛn. Wi de pe di mɔni. Yu de gɛt bak yu mɔni, yu gɛt yu prɔfit. If yu want se yu subsidize am, bikɔs na gɔvmɛnt long-term investment. Instead of 80, yu se 30 ɔ 40. Bɔt yu de sidɔm so, pipul dɛn de go opin nɔmɔ klinik, dɛn go put mashin dɛn fɔ tɛst. Dɛn we bɛtɛ nɔ de. Yɛs, sa. Yɛri wetin yu de tɔk so. Yɛ. Na aw wi de tink, na in mek ɔl dɛn tin ya luk impɔsibul. A de tɔk bɔt di wan dɛn we A de kam, 1990. Da tɛm mi na bin wan munku ticha na Salon. Yu sus bɛn? Wɛl, a bin de sus dɛn, bɔt dɛn nɔ bin bɛn. Bikɔs mi yon ticha nɔ bin de pan da laki de. Yu ɔndastand? A nɔ bin de mek mas mas, bɔt a bin no wetin a de du. A bin gɛt average living, yu ɔndastand? Ɔldo yɛs, tin nɔ bin gud. Da tɛm de a de na Teachers Union, na in a kam wit di aydia se lɛ wi fɔm a ticha, lɛ wi gɛt gɔvmɛnt fɔ fɔm a teacher social welfare fund we go provayd ɛdyukeshɔn, health insurance, ɛn ɔda tin dɛn we a bin put. We dɛn tek dis tin to kabinɛt, kabinɛt apruv am se, wɛl, lɛ wi mek am nashɔnal. A se, oke. NASSIT, as una de kɔl am tide. There was a provision in my vision for a national health insurance scheme we pipul dɛn go de kɔntribyut sɔm amawnt ɔf mɔni as mɛmba ɔf NASSIT. Dɛn da mɔni de, NASSIT fɔ invɛst am in a way we if di pɔsin sik, i de go ɔspitul, i gɛt tritmɛnt. Yu ɔndastand? Ɔl dɛn prayvet, yɛ. Wan tin we wi gɛt fɔ fes. If di stet se fɔ rɔn ɛdyukeshɔn ɛn health, it demands a lot of money. The basic minimum of $1,000 per person, if you times am by 8 million people, it's a lot of money. Nɔto so? Yɛ. But there is a way we yu kin bypass am ɛn buffer am. Nɔto so? If yu gɛt a national health insurance lɛk we dɛn gɛt na Europe, di health insurance we wi gɛt, nɔto se di stet na in de put mɔni nɔmɔ. Dɛn taxes dɛn we wi de pe, sɔm amawnt de go towards health insurance. That money is invested we de bring prɔfit. Yɛs. Na da prɔfit de de rɔn di health insurance. Yɛs, that was the idea dis munku ya we de tɔk so bin rɛkɔmɛnd. Bɔt di wan dɛn we sabi pas wi, dɛn tek we ɛn du am ɔda we. Yu si, a ɔlwez de se dis bifo de. Education has not helped us, one. Two, the educated class of Sierra Leone, wi nid fɔ unlearn and relearn something new. Ɛn wetin wi nid fɔ lan nyu, na aw fɔ rɔn wisɛf. Wi nɔ sabi rɔn wisɛf. Lisin to di educated Sierra Leone tɔk, na buk i de tɔk, i nɔ de tɔk ɛdyukeshɔn. Na buk, aks am fɔ ɔl di basics, i sabi. Bɔt kam se kam du am practically, it becomes a problem. Yɛs, prayvet ɔspitul, gɔvmɛnt ɔspitul, i nɔ mata. Wetin mata is, let there be a public involvement in terms of policy and financing. Then you can control. Even with this mining, if wi nɔ put policies in place fɔ mek Sierra Leone be a participating capitalizing agent in the mining activities, we will never profit from them. True or false? Oh, I see. I rest my case, sir. Go ahead. Yu no, wetin dɛn de tɔk de ɔl is that wit ɔl dɛn prɔblɛm dɛn ya, no economic indicator nɔ de usay Salon pas Guinea sɛf rayt naw. Guinea de miles ahead of we. They are big. Imajin. Nɔ, imajin dat, Guinea bin de biɛn wi lɔng, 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 lɔng tɛm dɛn de biɛn wi. Di Gambia, yu no se, we a bin de stɔdi, di tɛm we a bin de stɔdi na skul, Gambia nɔto bin developing economy o. A min, wi bin gɛt abawt fayv ɔ siks economy dɛn we dɛn de kɔl retrogressive economies. The Gambia was among. Gambia na afta 1990s, na in dɛn bigin divɛlɔp. Yu no dat? Yɛs, na a de tray fɔ tɔk naw se dɛn bin bi a retrogressive economy. Yɛs. Di tɛm we wi de go skul. Yɛs. So dat min se nɔto an economy we bin de gro, i de go biɛn. Yɛs. So nɔto developing country. So naw tide, di sem Gambia gɛt a bɛtɛ GDP per head, per capita, pas Sierra Leone. Yɛs. Ɛn dɛn gɛt a better standard of living. Yɛs, bikɔs ivin dɛn bɔjɛt is four times higher than us. I mean, in terms of population. Dɛn gɛt a better standard of living. Yɛs. Di Gambian, di majority ɔf dɛm gɛt di ability fɔ consume goods and services. Wi in Sierra Leone, ɔlmost pipul rarely gɛt di purchasing power. Bikɔs we yu de tɔk bɔt divɛlɔpmɛnt, dat na wan ɔf di parameters dɛn we yu fɔ luk at. Yu ɔndastand? Ɔmɔs pipul na Sierra Leone pan 8 milyɔn, we yu go se, dɛn waya ɛvri mɔnt dɛn gɛt di ability fɔ continuously bay goods and services witawt dɛn nɔ go du sɔm nefarious tin we de recycle into di sistɛm bak as corrupt act. Ɔmɔs. Wi kɔntri sɔriful, Pa Foday. Yɛ, yu no, a de tray, na dat a jɔs de tray fɔ tɔk se, way sɔm ɔf ɔs, wi nɔ de ol ɔn to political party, we to una, di majority ɔf una, una nɔ de si natin na grin ɔ rɛd. I nɔ de gɛt sɔm ɔndastandin to mi. Yu de tɔk bɔt di grin ɛn rɛd, within dɛm, di divishɔn de de. Go ahead, sir. Go ahead. A no. Mi, a jɔs de tray fɔ rilet da kayn ɔf circumstance. Oke, lɛ mi se, for instance, di Southeasterners, dɛn biliv in di SLPP party, for instance. Bɔt di sem, ɛn fɔ di sem pati we de na pawa fɔ 7 ia, yu stil de tek da o go na fam, yu go yuz di ɛnaji, yu swɛt de sote yu sik bak dez, yu wet sote yu avɛst da rɛs fɔ it nɔmɔ. Yu go slip bak. Yu de in a mud house. Yu de, wata de kam insay yu os. Yu nɔ de si natin se dis is wrong. Wɛl, a wan gi yu assignment. Yɛs, sa. Go fɛn ɔt bɔt wetin dɛn kɔl in psychology learned hopelessness. Go fɛn ɔt. Learned hopelessness. Mi, to mi, dis na di highest form of madness. It's not madness. Pa Foday, it's not madness. Na in mek a se a gi yu dis assignment. Yu no wetin du? Mi ɛn yu, wi na prodɔkt ɔf di wetin dɛn tich wi we wi smɔl. Wi na prodɔkt ɔf wetin sosayti de tich wi if wi pe atɛnshɔn. Yu ɔndastand? Wi na prodɔkt ɔf wetin sosayti de tich wi, ivin if wi nɔ pe atɛnshɔn. When a society is built around preaching hate, preaching division, preaching insecurity, bikɔs di tin we di pɔlitishan dɛn de yuz fɔ sɔksid na Sierra Leone, dɛn de prich insecurity to di pipul dɛn. Dɛn waya, if yu si una alaw dɛn, dɛn kam na pawa, dɛn go du una dis, du una dat. Dan de we yu si so, if una mek i win dis ilɛkshɔn, wetin go pas wit una na ya? Da insecurity de, na in na pat ɔf wetin dɛn de kɔl learned experience. When people are sold into those kind of ideas, they allow themselves to be controlled and brainwashed. Na wi de si so na Sierra Leone. Yɛ, Mista Jalloh. Di tin we a stil de tray fɔ tɔk na ya is, Ɔlman, a tink se di vileja o, di wan we de na siti o, wetin i fɔ kɔnsan abawt in nɔmal sakɔmstansis, na aw i de ebul pe in bil dɛm, lɛ i put pɔt na faya, lɛ in pikin dɛn sik ɔ insɛf sik, i mɛn insɛf ɔ i mɛn in pikin dɛm. A fil se dat nid fɔ bi di men ɔkyupeshɔn ɔf ɛvri yuman layf. It is. Bɔt if yu lɛf dɛn tin dɛn de ɔl, yu di ɔda, luk, lɛ mi se an instans ɔf Lawrence Leema. I nɔ bin gɛt natin, na bag nɔmɔ i de ol fɔ Julius Maada Bio. I de go agyu. I wan kil pipul dɛn fɔ agyumɛnt. We i kam gi am dɛpyuti minista, naw i dɔn bil os, i gɛt motoka dɛm. JJ Serfaty dɛm, we bin sidɔm, dɛn nɔ gɛt natin, dɛn gɛt filin steshɔn dɛm, dɛn sak dɛm, dɛn nɔ de mek ɛnitin, dɛn nɔ gi dɛm dɛn bɛnifit dɛm. Way yu nɔ de sidɔm na yu tink se, a, Leema, wetin i bin gɛt, naw i dɔn gɛt mɔni? So dɛn pipul dɛn ya, nɔto fɔ dɛnsɛf dɛn de fɛt bak. Wɛl, di pikchɔ we dɛn kriet in di maynd ɔf di pipul, nɔto wetin yu de tink ɔf. Di pikchɔ is, that's the only way sɔmbɔdi kin prɔspa. So misɛf lɛ a de biɛn dɛn, mi yon tɔn go rich. Ɛn da tɔn nɔ de ɛva kam bikɔs you have been used. Yu ɔndastand? Yeah. Da tɔn nɔ de kam. I nɔ de kam. Yu si, wi prɔblɛm, yu fɔ ɔndastand di soshal saykɔlɔji. Wan. Tu, yu fɔ ɔndastand di kayn ɔf opelɛsnɛs we di sosayti de in. Imajin yu gɛt a famili, yu gɛt a om, yu grap na mɔnin, yu nɔ gɛt jɔb, yu nɔ gɛt natin fɔ du, yu de op fɔ mek yu famili sɔvayv. Yu na izi pre fɔ pipul dɛn we de kam prich idiɔt tins to yu fɔ gi yu 2, 3 sɛnt fɔ it fɔ di de. Da man na vilej we dɔn de sɔfa bifo di kingdom kem, ɛn we go kɔntinyu fɔ sɔfa ɔntil thy kingdom come. I dɔn si da sɔfrin as nɔmal. Ɛn da wan we de kam lay pan am, de gaslayt ɛn brenwɔsh am, i si am se na sɔmbɔdi of a higher status we gɛt di abiliti fɔ chenj tins. So lɛ in peshɛnt nɔmɔ ɛn shɔt ɔp, tɛm go kam, da man in at go tɔn to tray chenj tins fɔ am. Ɛn i nɔ de ɛva apin. Na dis dɛn de tek kɔntrol wi pipul dɛm. Na dis na di mɛsej we wi fɔ pas to pipul dɛm, lɛ dɛn ɔndastand se dɛn de liv in a hopeless situation we nɔbɔdi kin chenj am pas dɛnsɛf. Yu ɔndastand? Ɛn di onli we dɛn go chenj am na fɔ chenj di we dɛn de tink ɛn ɔndastand layf. Because this is what the politicians have used against them. Ɛn a wan lɛ yu no wan tin. Ɔf let wi dɔn de, there is need for third force. Wi nɔ nid third force na Salon. Wi gɛt 17 rɛjistad pati. Usay wi de go pul third force egen? Ivin dat, dɛn pati dɛn de ɔl na fɔsis. Ivin dɛn pati dɛn de, ivin dɛn pati dɛn de, wi nɔ nid a third force per se. Wi nid nɔ. Magufuli bin de insay di rulin pati na Tanzania. I chenj am. Na in ticha. I sidɔm, i luk dɛn tin dɛn ya, dɛn tin dɛn ya nɔ kɔrɛkt. Yɛ, i chenj am. Wi kin bi a bɛtɛ neshɔn. Yɛ. Yu no, pipul dɛn de tray fɔ bil di narativ bikɔs dɛn nɔ ɔndastand se, a no se, aw dɛn de kɔl am, di gay na Rwanda o, bɔt Magufuli fɔ dɔn bi a bɛtɛ ɛgzampul fɔ Afrika. Way? Wit in akshɔn dɛm, i chenj di ikɔnɔmik sakɔmstans ɛn i pin balɔt bɔks openly, i win am kliali. And added to that, i chenj a kɔlchɔ we bin dɔn ɛstablish. Afta Magufuli, di ledi we tek ova, i kɔntinyu wit wetin i stat. Yɛs, na i de de tide. Bikɔs diktetɔ dɛn, aw dɛn de bil am, ivin dɛn de ya wi gɛt, so, abawt, tɔk abawt Cameroon wit mi wɛf. In de tɔk se, bikɔs, yu no, dɛn no, o, lɛ da pa nɔ kɔmɔt, na in nɔmɔ ebul ol pis. Na a tɛl am se, na so diktetɔ, yɛs, na so diktetɔ de mek am se, na gaslayt. Una biliv se nɔmɔ, na in nɔmɔ. Mek wi mek pis de. That's the typical example of gaslighting. O, udat gɛt fɔ kam naw, du ɔda tin dɛn. Una dɔn tray am naw? Nɔto dat sɛf. Una dɔn bigin sprɛd di mɛsej ɔf pis bifo di pa day. Bikɔs if una kɔnsan bɔt dat, una gɛt fɔ bigin sprɛd di mɛsej fɔ mek pipul dɛn ɔndastand se we need to continue to live together, with or without this man. Yu no, wetin a tɔk bɔt Mongo Fule, bikɔs, ɛn dis gay na Rwanda. Dis gay na Rwanda, in we de pin bɔks, ɛnibɔdi we gɛt likelihood fɔ difit am ɔ gɛt vot, i nɔ de stand o. Dɛn de go ɛn pik, pik pipul we fɔ tinman. Dat gay na kɔn man. Da man de, a bin de prez am trade, bɔt wetin a dɔn no of late. Nɔ, i de tray fɔ, a dɔn, na mek a de tɛl dɛn se, a dɔn de na Belgium, ya, a lot of Burundians and Rwandans dɛn de na ya. Dɛn no di stori. Yeah. Se di Tutsi dɛn, dɛn na dɛn bi di elite dɛn na Rwanda. Yeah, they are, they are. So na dɛn abawt 15% of the population. So wetin dɛn de du? Dɛn de tray fɔ, bikɔs we dɛn de tɔk abawt di Hutu, dɛn de luk at dɛn lo. Se na styupid pipul dɛn, dɛn nɔ sabi natin, dɛn kin yuz dɛn. So dɛn wan ol dɛn. Ɔl na pat ɔf di European prɔblɛm na Africa. Yɛs, dɛn wan ol dɛn insay wata, dɛn ol dɛn insay wata so dat as dɛn gɛt smɔl ia, so dɛn de bi api se dɛn gɛt smɔl wan. So na di sem tin i wan kɔntinyu. Bɔt a de assure ɛnibɔdi, da man day tide, da prɔblɛm we i de tray fɔ mek so, i go kam bak ɔp. Yeah. You cannot solve a problem that way. Yu nɔ de sɔlv a prɔblɛm by suppressing the problem. Yu de sɔlv a prɔblɛm by allowing the problem fɔ surface, dɛn una sidɔm, una stɔdi am ɛn fɛn solutions. Fɛn solutions. If yu suppress a prɔblɛm, yu de mek am so volatile dat di tɛm we di prɔblɛm de surface, yu nɔ de ebul sɔlv am. Yeah. So na dɛn tin dɛn a kin tɔk se, wi di Africans dɛn, at least at this point in time, wi fɔ dɔn de si naw se dɛn pipul dɛn ya, na fɔ dɛn pɔkit dɛn. Way misɛf nɔ go fɛt fɔ mi pɔkit? Is it, Bafode? Yeah. When you look at Africa, you look at wi diversity and everything. Di onli tin we go wok fɔ wi na Africa na decentralization. Lɛk aw una gɛt da kayn ɔf gɔvmɛnt we de lɛk Belgium so. Yu ɔndastand? Dɛn nɔ fɔ du am. But they don't want to do it because a lot of people nɔ biliv se dɛn fɔ sheb wit dɛn kɔmpin mɔtalman. Na di besik prɔblɛm ɔf wi res, di blak res. Bikɔs luk wetin apin. Dɛn kam wit dis 2004, na in dɛn bigin lokal gɔvmɛnt egen. We dɛn bigin am, there is a special purpose why yu de mek ilɛkshɔn, lokal kawnsil ilɛkshɔn, nɔ de fɔl wit nashɔnal ilɛkshɔn, so dat dɛn gɛt impɔtans, dɛn gɛt relevance. Yes. Ernest Koroma, na in stat am. I se i du am fɔ 2012, ba? Instead of i du dɛn, wɛl, i fɔs mek wan 2008. I don't know, 2008. A tink i win ilɛkshɔn 2007, bɔt i mek wan sɔmtin leta. Dɛn fɔ dɔn apin, dɛn nɔ apin, dɛn mek dɛn fɔ 4-4. So a nɔ go tɔk specifically bikɔs a nɔ bi mɛmba egen us ia i ol am. A nɔ no if na 2008. Bɔt di nɛks ilɛkshɔn naw, i se i go mek am fɔ 4-4. Naw, dis man bak kam, dɛn fɔ ol ilɛkshɔn, lokal kawnsil, dɛn se dɛn du am fɔ 4-4. So naw we yu de go du lokal kawnsil ilɛkshɔn, yu nɔ go ivin yɛri bɔt di impɔtans ɔf di lokal kawnsil ilɛkshɔn. Dɔn dɔn. Ya na Belgium, frɔm we a de na ya, lokal kawnsil na 6 years, nashɔnal ilɛkshɔn na 4 years. Na bɔt naw European Union dɔn mek am 5 years. 5 years naw, 6 years. 5 years naw, 6 years. Ɛn dɛn mek am shɔ se if dɛn fɔl insay di sem ia sɛf, lokal kawnsil na Ɔktoba, ɛn di wan fɔ nashɔnal na Jun, May, Jun. Yu si am? So therefore, i nɔ gɛt fɔ bi at the same time, bikɔs lɛk ya we a de, ɛvri 2 years dɛn de gɛt municipal elections. Ɛvri 4 years, dɛn gɛt national election. Dis September the 8th, wi de vot national. Yu ɔndastand? Wetin difrɛn ya from most parts of the world is that the municipal council na in gɔvmɛnt ɔf in yon. Yɛs, na di sem tin na ya. Di gɔvmɛnt, di municipal council, dɛn gɛt areas we di nashɔnal gɔvmɛnt put ɔnda dɛn kɔntrol. Frɔm primary to middle school education de ɔnda di municipal council. Senior secondary school, i de ɔnda di provincial council, senior secondary and university. Health, clinics de ɔnda di municipal council. Hospitals de ɔnda di provincial councils. Wetin dat min? Di sɛntral gɔvmɛnt alaw dɛn divisions ya, dɛn localized governments ya, fɔ plan dɛn bɔjɛt ɛvri ia. They have a budget that they present. They go and defend the budget in the parliament. Dɛn gi dɛn di mɔni. Di sɛntral gɔvmɛnt nɔ gɛt no biznɛs fɔ kam de, kam gi dɛn contractor or expert consultant or whatever, na dɛn de du am dɛn yon we. Only that dɛn gɛt fɔ du am according to national policy and standards. Then the central government or the provincial government will be instructed by the central government to come and inspect what has been done or why it's been done, and they do inspections. You understand? If una nɔ du am prɔpali, dat de afɛkt una bɔjɛt, una faynans we una de gɛt frɔm di sɛntral gɔvmɛnt. Dɛn dis tin dɛn kɔl corporate responsibility. When companies dey operate within a particular municipality or area, dɛn gɛt a corporate responsibility to the municipality. Wetin dat min? Di municipality want fɔ equip schools, dɛn nid computers, dɛn tin dɛn de. Dɛn de go to di kɔmpni se, "Wi nid computers, una ebul ɛp wi?" Dɛn se, "Oke, wi go ɛp una wit sɔm." Ɔda kɔmpni go kam se, "Wi go ɛp una wit sɔm." Dat we dɛn equip dɛn schools. But added to that, di sɛntral gɔvmɛnt de mek shɔ se ɛvri ia dɛn provayd kapital we de kam to a commensurate amount for the number of pikin dɛn we de na di municipality fɔ spɛn on equipment of schools and other things. Salaries of teachers and other things, na di sɛntral gɔvmɛnt de pe. So dɛn gi a lot of autonomy. And another thing na ya, di onli pɔsin pan di municipal council ɔ pan di councillors we gɛt a say in the day-to-day running of the council na di mayor. Councillors, you only go to committee meetings, una kɔnt pɔlisi, una aks bɔt di finances, dɛn verify am to una. Yu nɔ gɛt biznɛs fɔ go aks an employee in the council wetin i de du, aw i de du am. Nɔto yu rol. Nɔto yu rol. Yu si, lɛk aw wi dɔn tɔk ɔl dis, Mista Jalo, if, lɛk yu, a tink if yu dɔn propoz dis tin, aydia, se, lɛ wi bigin tɔk bɔt aw fɔ fiks dis prɔblɛm ya, a nɔ no. Wɛl, bikɔs a lot of pipul dɛn, dɛn jɔs interested in talking. Dɛn dɔn kil sɔmbɔdi, o, dɛn dɔn du dis. But some of us, wi nɔ gɛt ivin dis PR we dɛn de tɔk bɔt am. A bin tɔk to Julius Spencer, di tɛm we IRC tɔk am na di democracy bifo di ilɛkshɔn. So we IRC tɔk, na a fɛn in kɔntakt tru di messenger. So a tɔk to am, Mista Spencer, a se, IRC tɔk, bɔt a de luk fɔ pipul we gɛt platfɔm. A se, yu gɛt platfɔm. Ɔl di tɔk dɛn we i de tɔk tide so, na mi diskɔs wit am o. Bɔt i chenj am slightly. Bikɔs mi nɔ tɔk di we dɛn de tɔk am so se, o, ɔpozishɔn nɔ gɛt fɔ de egen. Udat win 47%, dɛn gi am 47%. Udat win 53%. Wetin na di purpose of election dɛn? Ah, wɛl. Na gaslight process blo ya. Nɔ, nɔ, nɔ. Wetin yu nɔ go du ɛnitin. Let's decide on Friday. Yeah. Now we can discuss this decentralization and PR system, bikɔs yu de na a kɔntri we de operate, misɛf de na a kɔntri we de operate. And of course, me, I've been elected in this place twice, so I know how the system works. Effectively. I visited wan mi brɔda. A no dat mi brɔda bin dɔn kɔl trade na di program we i bi local councillor. A bin tɛl yu bifo bɔt am. Yɛs. Yɛs. Dɛn de na dɛn yon vilej, dɛn de rɔn dɛn municipal carefully, steady. Yu no, wi gɛt local council, local governance, dɛn tek bak di minista, dɛn put am pantap. Na ya, i nɔ de wok so. Wi, yeah, ɛn anɔda tin we a bin fɔgɛt fɔ tɛl yu, ivin wɛn i kam pan dɛn rod issue, dɛn gɛt rod dɛn we na di stet de tek kia of am. Dɛn gɛt rod dɛn we na di municipality in wok. Di provincial gɔvmɛnt nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit rod. Ɛni rod, lɛk insay Belgium, ɛni rod we gɛt E, na express, na gɔvmɛnt rod, central gɔvmɛnt. Da E rod, ivin ya dɛn de yuz di E. Wetin da E min, na rod we kɔnɛkt ɔl ɔda roads in Europe. We yu tek lɛk Sierra Leone, da rod we kɔmɔt frɔm Guinea, Kambia, Port Loko, Masheka, te i go pas, te i go Liberia. It's a road that will be put under that class E. Yɛs, na di sem tin na ya. Da kayn rod dɛn de, na di central government in duty. Yɛs. Bɔt ɛni rod we na N rod, we na dɛn bɔku pas ɔl. Na di local authorities. Na bikɔs dɛn bɔku tu te. Bɔt ivin na di sem tin. Na di local authorities de tek kia, ɛn dɛn de provayd bɔjɛt fɔ dat. Wetin dɛn de du na ya we wi nɔ de du na Afrika, na dat de mek ya di wealth de gro. Ɛvri municipality, dɛn lokal rod dɛn de, na una fɔ provayd di kɔmpni we de tek kia. So dɛn de kriet roads fɔ di jobs fɔ dɛn yon pikin dɛn. Yu ɔndastand? Di mɔni de kam, dɛn de gi di kɔntrakt, so dɛn pikin dɛn we go du engineering, dɛn fɔm companies, dɛn du di rod. Bɔt yu fɔ du am according to standard. If yu nɔ du according to standard, yu go kɔmplit am. Na yu no usay dɛn go pul di mɔni. Yu ɔndastand? Yeah. Yu no, lɛk as a de se, di decentralization we dɛn se i de kam, natin nɔ de. Luk wetin a rid dɛn de, Mr. Jalloh. Dɛn se las ia bɔjɛt, 2024, na 61% dɛn dɔn gi yu. Dɛn stil de gi las ia bɔjɛt o. Dis ia nɔ. Dɛn dɔn rid nyu bɔjɛt, dɛn las ia bɔjɛt nɔ dɔn it. Yɛs. Imajin dat. Dɛn dɔn gi 61%. Dɛn stil de kɔl mi egen. Sɔmbɔdi de kɔl mi. Wɛl, lɛ mi se tek ova. Nɔ, nɔ, nɔ. Mek yu tɛl leta. Rayt. Alo? Alo? Hello? Yɛs. Dɔl yusɛf smɔl. Yɛs, wi de yɛri yu. Yɛs, sa. A jɔs wan kam in di way of decentralization. Naw, how will you run a decentralization we ivin fɔ pe subventions na a prɔblɛm, sa, to local councils? A de tɛl yu se dat, yɛ, yu go luk at sɔm lokal kansul dɛn, mebi dɛn de na di third quarter, dɛn nɔ ivin pe sɛf fɔ di fɔs kwata. How will they run? Ɔl ɔf dɛn prɔblɛm dɛn de. Naw, luk at anɔda tin. Mi brɔda de tɔk bɔt kwata, giving, oh, sɔri, giving kɔntrakt. Di CA we de ɔ di chiaman we de, dɛn dɔn kɔl am fɔ Fritɔŋ se mi brɔda de kam o. Na in dɛn fɔ gi da kɔntrakt. Wɛl, na di pipul dɛn de aksɛpt am. Dɛn we di brɔda kam, i gɛt fɔ pas to di CA in tebul, pas to di finance ɔfisa in tebul, pas to di chiaman na in tebul, pas to di procurement ɔfisa. So di mɔni we de pul na da domɔt na di lokal gɔvmɛnt ɔfis. We de go naw, wetin de go du? Na bad wok de go du fɔ di pipul. My dear brother. Ɔl dis. Naw, anɔda tin egen. Look at teachers, free quality education. Maybe yu nɔ no dis, Mr. Jalloh. Yu can't biliv se dis pas akademik ia, gɔvmɛnt onli ped sɔbsidi fɔ fɔs tam. Yu nɔ go biliv dat de. Subsidy for wetin? What is the subsidy for? A yɛri yu de tɔk bɔt you being a teacher from 1990, yu nɔ bin de pe fɔ mas mas, bla, bla, bla. How will they not be? I was not a teacher from 1990, so I was a teacher from 1979 up to 92. Thank you. Up to wan tam, fɔs tam, na in gɔvmɛnt pe sɔbvɛnshɔn, sa. Bɔt dan de, da sɔbvɛnshɔn de, nɔto in dɛn de tek pe. Subsidies. Da mɔni de, nɔto in dɛn de tek pe ticha dɛn. Na in dɛn kip pe ticha dɛn, nɔ gi dɛn PIN code. That's wrong. Na in dɛn de pe ticha dɛn. That's wrong. Teacher wages fɔ kɔmɔt frɔm di consolidated fund. Thank you. Wɛl, naw yu kwalifay as a ticha. I de tek 5, 6, 7 years before you are given a PIN code. Yu go na sɔm skul dɛn, out of 15 teachers, for instance, dɛn gɛt, mebi na onli fayv de ɔn PIN code. Di rɛst nɔ de ɔn PIN code. So yu no wan tin we una gɛt fɔ ɔndastand na Sierra Leone? Yɛs, sa. Sierra Leone does not have a government. Sierra Leone is in a state of administrative interregnum. No, it's not a laugh business. What is so difficult fɔ mek yu ɛmplɔy people in a country as small as Sierra Leone? The population of Sierra Leone is one third the population of Lagos City. Exactly. It's less than one third the population of London. What is so difficult to employ people in that small demographic? Exactly, sir. Ɛn i tek 5 ia fɔ pe dɛn dɛn daily wage. How do you expect these people to live? Dɛn una de bay motoka ɛvri de, de pas wit am. De pas, pas. Exactly. Ɛkspɛnsiv motoka. Sierra Leone does not have a government. Sierra Leone is in a state of administrative interregnum because government is not the political party, it's the administration. We dɛn se gɔvmɛnt, lɛ wi bigin, yu no, na ɔda tin dis we wi nid fɔ bigin ɛdyuket pipul dɛn bɔt. Yeah. A gɔvmɛnt nɔto di pɔlitikal pati. Gɔvmɛnt na pamanɛnt instityushɔn we de rɔn frɔm wan pɔlitikal pati to anɔda. Yeah. Di pɔlitikal pati de win ilɛkshɔns fɔ tek ova gɔvmɛnt ɛn dayrɛkt the day-to-day affairs of government. But they are not the government. Indeed. Wi dɔn tek a kɔlchɔ, APC-led government, SLPP-led government, Ernest Koroma government. This is all nonsense. It's Sierra Leone government. The government is made of permanently employed people charged with the running of the state. Ɛvri gɔvmɛnt ministri gɛt tri divisions. Yu gɛt di administrative division, headed by the permanent secretary. Yu gɛt di technical division, we na dɛn na di ɛkspat in that particular area. We yu tɔk lɛk agriculture, di technical division, ɔl di pipul dɛn de na trained agriculturist dɛn. Di ed ɔf am, yu want yu kɔl am chief agriculturist, yu want yu kɔl am senior agriculturist, but he is the head of that division. Dɛn yu gɛt a third section we na di finance, internal finance section, bikɔs ɛvri ministri sɔpoz fɔ gɛt an annual budget we na pat ɔf di national budget we de rɔn di ministry affairs. Yeah, yeah. Yu ɔndastand? Yes, sir. Tide, ɛn di nɛks pɔynt we a fɔ mek, according to di ordinance we mi no, bikɔs a wok na Sierra Leone up to 1998. Di ordinance we mi no, di financial secretary, we a de se, di internal finance man, auditor, di chief accountant in the ministry, and the permanent secretary. Na di tu main signatories to di ministry in account. Di minista in role na fɔ monitor and supervise the use of the money. Yeah. The minister is not a signatory. If dɛn wan du a project, dɛn dɔn mek di project proposal, dɛn dɔn tek frɔm di budget, dɛn de bring di document to di minista, se, "Na dis wi de go du wit dis mɔni, rid am, luk dis, dis, dis." I go mek in comments and observations, se, "Wɛl, du dis, nɔ du dis." Dɛn dɛn go, dɛn sayn fɔ di mɔni. Nɔto minista de sayn fɔ mɔni. Bɔt tide, di we we mi de si Sierra Leone, di minista na di permanent secretary, na di technical expert, na di finance man. So way una nɔ sak ɔl di pipul dɛn naw? Na di spokesman. Way una nɔ sak ɔl di pipul dɛn, lɛf dis wan grin pɔsin lɛ i rɔn da ples? Bikɔs naw wi de si, ivin fɔ go tɔk na media, if di ministry gɛt a spokesperson, bɔt na di minista de go fɔ tek credit. Bɔt if una gɛt head of state we de go agriculture conference, we na di chief agriculture officer fɔ go de, wetin yu ɛkspɛkt? Anyway, good night. Thank you very much, sir. Yeah, it's coming to 11 o'clock. Yes, so lɛ mi se go slip, yeah? Yes, sir. Thank you, thank you. Wi go de tɔk. So, fambul dɛm, a tink wi dɔn du a lot of good discussion tide. Una tɛnki, tɛnki fɔ lisin to dis, ɛn a biliv se i go ɛp wi ɔl. Bikɔs, yɛ, wi nɔ de prich hate, wi de prich wetin pipul dɛn nid fɔ no, lɛ wi du am, ɔ lɛ wi bigin tink aw fɔ du am. Ɔl di wan dɛn we kam, Sankara, Alimatu, ɛn Mata, una tɛnki fɔ di comments dɛn we una mek. Di wan dɛn we nɔ comment bɔt we bin de lisin, una tɛnki. Wan tin a go aks una is, lɛ wi keep this platform going. Lɛ wi de share dɛn video ya. Lɛ wi share di link ɔf dɛn video ya. Lɛ wi tɔk to pipul dɛn we wi no, lɛ dɛn subscribe, lɛ mɔ pipul kam on board. Wi de bil ɔp smɔl smɔl, wi de opin ɔp. Dɛn discussions ya we wi de gɛt so, na fɔ mek wi ɔl tink ɛn no se, o, sɔntɛm dis wi bin de si am dis we, bɔt na so i fɔ bi. Dɛn dat go ɛp wi fɔ chenj wi kɔntri. Ɛn i go ɛp wi bak fɔ mek dɛn stɔp fɔ lay pan wi. Di lay na in tumɔs. Di lay ɛn gaslight i tumɔs na Salon. Lɛ i du so. Lɛ i du so. Dɛn una expensive motoka dɛn we una de lay pan pipul dɛn fɔ bay, una ebul bay am if una put di kɔntri yay fɔ de. Yɛs. Sierra Leone gɛt a capacity we wi nɔ ebul tap into bikɔs wi nɔ de du tins rayt. If wi tap into that capacity, we can produce 20, 30 billionaires every year. Ɛn nɔto di wan dɛn we de sɛl drugs, so di wan dɛn we de du klin biznɛs. Wi ebul du dat. Bɔt lɛ wi de go smɔl smɔl. Wi go rich de. Una tɛnki. Misɛf lɛ a go rɛst mi ol bones. Wi go mit ɔp on Wednesday. Una gud nayt. We pledge we love and loyalty to we country Salone. Na ya we de, na ya we bɔn. We sweet, sweet Salone. A critical awakening in Sierra Leone. The unintended lessons of Julius Maada Bio's presidency. When Julius Maada Bio became president in 2018, he promised a new direction, focused on education, justice, unity, and inclusive development. His eloquent speeches inspired hope in a nation hungry for change. However, as his presidency has unfolded, a different story has emerged, marked not by fulfilled promises, but by deepening economic hardship, growing insecurity, and widespread public disillusionment. One of the most alarming developments under Bio's leadership is the rise of Sierra Leone as a hub for drug trafficking, particularly the spread of kush, a dangerous synthetic drug. This substance is destroying lives, especially among the youth, and has overwhelmed families and communities. Allegations of official complicity and ineffective law enforcement have led many to describe Sierra Leone as evolving into a narco-state, where criminal networks thrive alongside weakened state institutions. Economically, Sierra Leone is trapped in stagflation, a combination of high inflation and low economic growth. Prices for essentials such as food, fuel, and transportation have soared, while wages remain stagnant and youth unemployment continues to climb. The government's reliance on donor funding and external loans has not translated into local economic empowerment or job creation. Many citizens are now forced to make painful choices just to survive, eroding trust in state leadership and exposing the limits of government policies. Public services have also deteriorated. The much publicized free quality education program suffers from overcrowded classrooms, unpaid teachers, and inadequate resources. The gap between the government's promises and the lived reality of the population has grown ever wider. Despite this grim outlook, a new form of awareness is emerging. Across the country, especially among the youth and professionals, there is a growing sense of political consciousness and civic engagement. Citizens are becoming more vocal, organizing protests, and demanding accountability from leaders. The protests in 2022, though marred by violence, reflected a collective demand for dignity, justice, and meaningful governance. In this context, President Bio's greatest legacy may be the unintended political awakening of the people. His administration's failures have taught Sierra Leoneans to think critically about leadership and governance. They are learning that true development must be people-driven and grounded in action, not rhetoric. This rising consciousness may yet become the foundation for a more accountable and citizen-led future for Sierra Leone. What happens when truth becomes a tool, not a right? In Sierra Leone, confusion isn't just chaos, it's strategy. When leaders deny what you live, gaslight your reality, and rewrite the past, who really holds the power? Tonight on Truth Unmasked, we expose the tactics, we name the games, we decode the lies. Don't just believe what they tell you. Ask why they want you to believe it.